se mea manogi ʻoe, ina ia fai ʻo se pine faʻamau. Sa o musu nei e taulaga ʻomoʻomoʻoga. A o alo atu lau afioga pele ia oaoga. A o alo atu lau afioga pele ia oaoga. Se upu e paʻua i lou fofoga ʻoe o laʻu manamea. Ua e tuʻi faamatala. Ia lena, pesepesega ma faafiafiaga soʻi fifiloi o le auli o le Aso Toonai, le pese lena na tusia e le uso ia Iopu Faivalu, o le uta faalogo atu a o ao sinia ia ma le faletua. Faatalofa atu i lau susuga a Iopu Faivalu, ia, malo le onosai, malo foi le tautua i le galuega a le Atua. Faamanuia atu le tatou polokalame ia te oe ma le faletua ma le aiga alii. O lea ua maua le avanoa sootai ai foi ma le fetalaiga ia Tumasia Pio Wilson o le alii pule lena o le tatou fale taavale ua faaigoaina Omega Cars. O le amataga, amataga o mea uma. Talofa lava, malo le soifua manuia. Fuata. Ia, soifua, ia, soifua manuia. Faatalofa atu foi i lau Afioga Peseta po o lau Susuga foi Sapea lo tulai mai foi lenei itula o le aso. Ioe, ia sao lava lau saunoaga o le Omeka o le amataga ma le faaiuga le tauaiga a taavale. Ioe, ae faamalo soifua manuia Sapea. Malo foi Faamalo le foi le soifua tautua manuia. atunuu. Ia, aumai se lipoti o le na vaiaso ma galuega sa feagai ai ma lau Afioga seia oo mai i le aso. Ia, o le agaga muamua e faafetai i lau susuga mo lo matou avanoa, po o lau Afioga foi Samea mo lo matou avanoa faaauau i lenei itula o le aoauli o le lenei itula o le aoauli. Ia, ae Samoa lena ua faatulima ma faafeiloai le susuga o le Afioga ia Samea i le paia maualuga. Ia, o le faatalofa lava lea i le Omega Cars. Ae Samea, o le agaga lava togisia i lenei itula o le aso, o le faafetai lava. Ioe. A le faafetai lava i le tatou atunuu i le faaaogaina o le tautua togisia faapea foi le Omega Cars. Lea foi na matauina lenei taeao, fai lava sina pisipisi o lea faatoa maua sina malologa, malologa ona o le toatele o le atunuu. Ia talia lava talosaga ma ave ai taavale nei. Ioe, lea foi nisi lea faatalitali le latou talosaga i le taimi nei, o lea fai atu lau faasalalauga, amata faatasi foi ma nisi o tamalii o lo o faatalitali latou talosaga na faatumu. Samoa e tele taavale fai lau filifiliga, ioe, o le mea moni ma le mea sao latou ia lena. Amata mai lava i tatou loli, ma tatou vans mo aiga tetele, ma tatou Ford Rangers, o Toyota Hilux, o le Mitsubishi Triton, ia faapea foi lea tatou SsangYong. Te four wheel drive, two wheel drive, uma e titi atu nei, i tausaga o taavale, amata mai lava i le 16 seia gata mai i le 20, po o le isi tatou 21 ua taulia tatou taavale ia. Ia tenane foi a tatou SUV, SUV sort of new shape, le ma po taavale foi i lenei vaitau. Ia tenane foi ia tatou taavale laiti, faapea foi sport cars mo tupulaga i talavou. Ia ae muamua lava mo le tele agaga o le faafetai ia Samoa, faafetai tele lava e le e manatu togusia e le lanu lo outou alofa ma lo outou agalelei i le faafetai faatauvaa togusia, ae alofa le Atua faamalie si o tatou atunuu peleina ma tavea. Ia, susu mai ma tala mai ao Samoa le 200 Kevin Drive Manukau, 200 Kevin Drive Manukau. Ia, a feina mai se isi, ia maua le $1,500 tala, 200 tala foi le faatauga. Ia, tolu tausaga la matou vaai ai le taavale, pe a susu mai faatasi taavale i totonu o le Omega Cars. Ia su mai ma tala mai ao, fai se tatala, ia, te valaau mai foi telefoni o 9 2 7 5 8 1 2, o 9 2 7 5 8 1 2. Ia pe valaau mai foi telefoni tai vai, o le 021 476 541, 021 476 541. Faafetai tele lava lau Afioga Savea. Vaina. Ia, Manuia, manuia malo. tele le weekend na uso. Faafetai. Faasoifua ia. Faasoifua ia, faafetai tele fetalaiga Togia. Ia, o le lipule o le tatou fale taavale lena o Mega Cars. Ia, o le fale taavale mai le amataga. A, e te maua na le tasi 200, 200 Great Cavendish Drive i na i Manukau. Ia, le na valaau sao lava i le pule. 021 476 541. 021 476 541. Maua e le susuga Togisia Peel Wilson, ia, aua foi ia, ia se avanoa te lua talanoa ai ma faasoa le taavale. Faatalofa atu i nai tinā matutua nei, a le tinā ia Pili i na i Kelburn i Magele, ia, faamoemoe ua oo atu foi le vai o le ola mo oe. Tinā ia Lealofi i na i Tennessee, malo le soifua manuia. O le tinā ia Taloleu i na i Panmure, o le tinā ia Faauta ma le tama o Fili, ia ma le fetalaiga ia Auapaau i na i Glen Innes. Faatalofa atu le tatou polokalame i le afioga foi i le suafa a le Malu, i na i Temotu, ia ma le faletua, faamoemoe o lo o manuia foi le tautalaga ia Faiumu, ia ma le tuafafine ia Julie Temotu lava, ia ma si o latou foi aiga. Le tuafafine ia Teleofa, ia ma lona alii, ia faapea foi le tama o Telea, ia ma outou uma i Temotu Way, malo le soifua manuia, faafetai foi le mafuta mai i le auaunaga ma le tautua a le siufofoga o Samoa i le aso. Oka, oka e, a, matautia mea ia na tutula'i mai nei i Samoa i le solo tetee lea na alu. Fai mai o le savali o le filemu ma le solo o le malaga sa, a ua outou silasila i ai. Ia ua fai mai nei e 500 ia taavale. Ma le vaavaai atuga, e le atoa se 20 o taavale. A, ia lena la, outou faalogo i ai i mea na fai i ai e le e itumalo. A, ia le, e le, o matua ita atu i Laepa, ina ua le tau lau o le faamoemoe. Fai mai, faamalulu atu i le tatou atunuu ma isi o itumalo ma nuu, sa faatalitali mai matou te oo atu e paga lea, ia ua poloka atoa matou. So, obviously, you weren't welcome in Savaii. E le i faalala atu faapenei lima o Savaii, fai mai, afio mai, give me a kiss, a Tui. Ah, e le i fai mai sau sogi mai lou alafau. Fai mai a le tala na fai e. Mai, tst, kope ae puga le vaa, le vaa. Te ua maua se afu o se isi o outou i le aso. Lea ou te fai atu ai Tuilaepa, ae e alofa. Ae alofa i e le atunuu. E i ai lava le afu e, e maua ai se isi o outou, aemaise le, lea ua ou fai atu nei. E tiga ona avatu le tuualalo ma le fautuaga. Ae e te lagalaga maa lava. E i ai upu faigofie o le atunuu e fai soo i le mea lea. Tiga ona fai atu le tuualalo. Alofa ia iā Samoa, ua lava lea, talia lou faiaina. Leai ma se faavae o Samoa ua soli, leai ma se faavae o se mea ua faaleagaina. O lo o tumau pea le mamalu o le Ao o le Malo i ona tofiga. Pau lava lea o le mea na fai e le, e le Faamasinoga, o le faaatoatoa, faamautu ma faamaonia le tofia o le FAST e avea ma faigamalo fou. Lua, aapa atu le Faamasinoga e faatino tiute o le Ao o le Malo ina ua musu e fai ona tiute. E le i vaavaai mai loa e toeaiina ma olomatua o le Fono Faavae, o le a i ai se taeao e faapea ai se ao o se Malo e musu e fai lona tiute, fautua atu e le isi, e le isi toeaina ua faaletonu le palota, e Tuilaepa. E a le mea e tau ai igoa ae le faaigoa sao tagata. A. Lena. Tafifi. Nga o mea malie, mea malie lava. A. Na fiu e alo. Ua foi la le tala lena fai atu, e alu alu a uma le togafiti. A. Toe loa la ia lea o a. O mea ma Fiti. A. mai le sau malu A o le la ua goto atu E tasi lava lo'u fa'amoemoe o oe. Le lalolagi o mo'omo'oga Ua na o oe i o'u mafaufauga Mau lava lo'u fa'amoemoe o oe. O omia oe O lo'u taeao manino O omia oe E a vaivai lo'u tino O oe o lo'u malosi'aga A o'o mai o aso leaga Pau lava lo'u fa'amoemoe o oe. E manatua pea oe lo'u au Le mafutaga e fa'avavau. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Fa'aologa fa'asausauga Ai se fai o le mafaufauga Toto ma le suka ua maualuga A e mauai ua le taona e moi le pusa Fa'afagalola fa'asausauga Ai se fai o le mafaufauga Toto ma le suka ua maualuga A e mauai ua le taona e moi le pusa Te poi nai fo ma e faufautua Tui mafuala au le mea muamua Ia malosi fala au aina Tausami ai e lo soifua le afaina Te poi nai fo ma e faufautua Tui mafuala au le mea muamua Ia malosi fala au aina Tausami ai e lo soifua le afaina Te ule lo matua e fagufagu atu Ai fai mai o mea ai ai avatu Povi masima fisu polu pua'a O nai mea ai lavana e vave pe ai lo mata Te ule lo matua e fagufagu atu Ai fai mai o mea ai ai avatu Povi masima fisu polu pua'a O nai mea ai lavana e vave pe ai lo mata A e whanonga o sawa le wha mai mai Toto ma le suka ua oi le langi Kolo atu ai e na pongi matatalo Ai fai mai sa tani po pea lau whaali kutalo A e whanonga o sawa le wha mai mai Toto ma le suka ua oi le langi Kolo atu ai e na pongi matatalo Ai fai mai sa tani po pea lau whaali kutalo Ha ha! Hu la, hu la la, le toto ma le suka ua o e nunga Hu la, hu la le, a e le fai sese ua vave na e pe He he! Radio Samoa. 105.3 Amoa. Yo, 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 yo. It's reggae time. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a King was born today. And then we'll live forevermore because of Christmas Day. Ua ta'u e le tusisa o le nu'u o Petelehema i lena aso fiafia na fanau ai Iesu. Hark now, hear the angels sing, a King was born today. And then we'll live forevermore because of Christmas Day. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. In this update, COVID 19 ravaged New South Wales has recorded 319 new local cases and has reported 5 more deaths. New South Wales Health Minister Brad Hazzard says they're doing all they can to stop the spread. The government and our health staff and the police and the ADF can only do so much. In the end, this is in the hands of every one of us as community members. Victoria recorded 29 new local cases and Queensland 13. The cost of treating cancer could be set to become more affordable for some. A member's bill was pulled from the ballot, which would see unfunded chemotherapy drugs administered in public hospitals. But the chief executive of the Cancer Society says there's still massive inequity in the cancer system. Lucy Elwood says administering the chemotherapy drugs in public hospitals can cost up to a third of the overall drug's cost. Anything that gets us talking about how we fix the inequities that currently exist in terms of cancer outcomes is a conversation that we need to have. However, there's concern bringing the drugs into the public system could increase wait times for others. Northland is set to suffer a potentially devastating economic blow. Refining New Zealand shareholders have voted to switch the Marsden Point oil refinery into an import only fuel terminal from mid next year. It's expected to cost 240 of the company's 300 jobs. Etu Union Northland organiser Annie Tothill says it'll have a big impact on the community. The refinery has been for a long time a really large employer, so it shrinking down to 60 workers leaves a big gap in the community of Northland. Businesses surrounding Eden Park in Auckland will be welcoming the Bledisloe Cup matches with open arms. The All Blacks play the Wallabies tonight and next Saturday in the tournament's first ever back-to-back matches at the stadium. Eden Park Chief Executive Nick Sautner says it's a history-making opportunity for Eden Park. And to hopefully contribute to an economic benefit in the hospitality and also stadium sector that has been so hardly hit by COVID. That's news. In sport, New Zealander Lydia Ko is sitting in touching distance of a possible gold medal midway through her final round at the Women's Olympic Golf Tournament. Ko is currently second equal at 14 under par overall, 3 strokes back from American Nelly Korda, who was sitting in the gold medal position. The women's K4 500 metre crew are through to the final on Tokyo Sea Forest Waterway after finishing second in their semi-final. The quartet of Lisa Carrington, Alicia Hoskin, Caitlin Regal and Tennille Hatton finished 0.215 seconds off Poland, who won the semi. 3 Bunnings NPC matches on the opening Saturday of the 2021 season. Taranaki host Hawke's Bay and Wellington entertain Northland. Later on this afternoon at 4:35, Otago face Southland on home turf. That's sport. I'm Bruce Russell. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 a mo. Se kia Radio Samoa. Samoa e se i ala mai Toe afua so tatai au ua tui le tai Lauanga nuu ne i avea Ta te mita mita ai so se mea. Lau iloa oe i lenei vasa Loto mai ma lau taalo faatausala Aemaise ai lou ola i tapuaiga Lo tafaavae lena i so se mea. Tama Samoa sii le faafetai I le pule ua maua ai Lenei manuia ua tuulima Mai luga i le Tama. E tumau pea lo la lelei Lo tausaafia o oe o le Polenisia Atagia mai o foliga O le penina o le vasa Pasefika. Tama Samoa sii le faafetai I le pule ua maua ai Lenei manuia ua tuulima. Samoa 1593 Amo. Radio Samoa 1593 Amo. Attention, please. Will the real master please stand up? Are you the real master? So me. Ua o tu i talane, ai se i whai a e o si ona vale. Ma ona mata e mo e mo fe pulafi mai, e ai se winga. A o le nei ua tauina mai, o le olana sa ia sona fai, ua sau o ia, mo sona so fiafia. Se apu ia mangu felele i o ma oe Fifia masa o loko lai se pisa mas ma o O masta la male e ka longa loko Mr. Mili Mili Ai kongi i fufonga Vai al kafe alele boso angi malongo Fia poku kapalai kiki makele Maua si masele fai faa pele pele Ke ua po e sisi me me lau vaalele Musika faalele patui mai o se pese Faa eva eva ai lau vaalele. Nei ua tauina mai, o le olana sa ia sona fai, ua sau o ia, mo sona so fiafia. Sila the man, ha. E a mai le aso, sekeli sipso, Max, kau sik sik ya rap palo uso. Wa falongo li hosi le kelo le au master la lufia Amerika. Ia lena, faafiafiaga sui fifiloi o le auli o le Aso Toonai i le polokalame Savea ma le Tanoa e te maua ai le sao, ioe. A, o lenei aso, o se aso malie lea, auā e tua i le aso taeao, o le aso sa o tama tatou i Samoa. Ae pagā lea, oka oka le vevesi latou ia, e ese foi finagalo o tagata ia e aumai i luga o le, o le tatou polokalame i le YouTube channel, faapena foi le tatou Facebook page. Ia, o lo o toatele o lo o sa'i, fai mai le soona faia o si toeaina o Tuilaepa, ia ma lana vaega faaupufai. Ia, i le latou savali lea na fai i Salafai. A o lea la ua fai atu foi au, ia, o la outou mau lena. O lea foi ua fai mai isi mau ia ou te tilotilo atu nei i ai, e ofo i matai ma nuu ma afioaga i le motu tele i Salafai i le lē aoaoina o gutu o le tupulaga, ia faapea foi ia le autalavou ma i latou uma o i ai, ia faatasi ma isi matai. Ia, o le tali o le mea lena, e pule lava oe i lou finagalo, ioe, pule lava oe i lou finagalo, ia ma lau foi faasoa, ia ma le tulaga o aumai ai ia upu ma lagona ma manatu. Ae e eseese uma lava tagata ma o latou lagona e uiga i le mataupu lea ananafi. Ua faaaoga e le toeaina, o lau vaai lea i ai, o le vaai lea a Savea lava latou ia ma lau matau i le mea lea. Ua faaaoga e le toeaina o Tuilaepa lona faiaina ma lona malolo i le faigamalo ma le faiga palota ma le Faamasinoga Maualuga faapea foi ma le Faamasinoga o Talosaga Apili. Ua alu ai e lalaga le nofo filemu o tagata o le atunuu. Ioe, i se taitaiga sese, leaga e pei ona ou fai atu, o lea i i le iuga o le faamasinoga, ma e leai foi se mamalu ua faoa o le Afioga i Le Ao o le Malo. E le i tofia foi e le Faamasinoga se Malo e tu. Leai. Na tofi lava e Samoa lona Malo e tulai mai i le aso 9 o le masina o Aperila ina ua uma le faiga palota, 26 nofoa, 25 ia le HRPP. Ia toe toulu mai lava laia lea o isi faipule e 5, lea ua totoe nei le 18 po o le 17 ea. Le ala lena ou te fai atu ai, na pau le mea na fai e le Faamasinoga, o le omai i totonu ina ia saili po o ai se isi tagata e mafai ona faatinoina le galuega a le Ao o le Malo ua musu e fai. Musu, musu e fai ona tiute ma tauave ona tiute. Tafefe pe ana le faia nei se tautoga i lalo o le faleie i le aso 24 o le masina o Me. Semanu e faapenei, ua taape atoa le atunuu, vevesi, misa, ioe, fetotoai, aua foi lea o le a toe o e fai le faiga palota fou, lautele. O le mea lena na manao i ai Tuilaepa. Mea lena na manao i ai Tuilaepa e fautuaina Le Ao o le Malo, sau, afio mai, toe tatala le mea lea. Faataape le Palemene ae o e toe fai. O le a faafefea ona faataape o la e sili nofoa o le FAST nai lo o nofoa. Mea lena e ala ai ona ou fai atu, faalogo lelei mai. Faalogo lelei mai. A e le fia faalogo mai, ia pupuni ou taliga, tape lau telefoni ma lau leitio ma lau YouTube ma lau... Alu e moe. Alu e moe ae aua ne i e toe faalogologo mai, leaga e te le fia malamalama ai la i le mataupu lea ou te avatua. O le mataupu sao lea ou te avatua, o le mataupu sese tau faalata, tau faa, tau faavalea, lena e avatu e Tuilaepa ia te oe ma le latou vaega. Ua outou faafofoga i le tala a le tamaloa, le afioga i le alo o alii ia Vaai, Solia Papu Vaai, o le alo lea o Vaai Kolone. O ananafi na na ia suia ai le igoa o le HRPP na faavae e lona tama ia Vaai Kolone ma avea ai ma uluai Palemia o le HRPP. Lea na fai mai, o le aso Samoa ma lau faafofoga mai, ua ou faaigoaina ai o le Tuilaepa Malielegaoi Demolition Party. Ua le toe i ai se HRPP ua faaigoa o le Demolition Construction Party. O lona uiga, o le kamupani faaleaga mea. O le kamupani talepe mea. Ioe. O le kamupani faamalepe mea. O le a le mea lea e faamalepe? Faamalepe lagona o tagata. Faamalepe ma faamasofa le tofa lelei e fealofani ai le atunuu. Ou te matuai ou ofo iā outou, lea ua o atu lava e momoli atu lava le savali. Faafefea la ona outou fai mai i le le aoaia o gutu o le tupulaga talavou ma aumaga a Salafai ma, ma Salelologa faapea foi ia Salelavalu, o lea na taunuu muamua i ai le savali? O ia nofo i i ae alu atu i Savaii e faa e faavevesi ia Savaii, ia ona pau lena o le mea o i ai. E le valea Salafai, Puleono i Salafai, faamalo ia te outou. Ia outou silasila nei, nai tamai faipule ma nai tamai pulenuu lava o le HRPP na i ai i totonu o le, o le vaega lea o Matai Salelologa. Le a le mea na tupu? Matai foi na na omai o i o i Petesa, taitai mai e le toeaina o Seumanu, tulou, paia i aiga ma Tapaau faapea foi le Falefia ma le Falesalafai. Taitai mai e le toeaina lea o Seumanu. Na o atu lea i o, e ese le mea na fai e le nuu, ua uma ona manu le fono 48 itula a o le i taunuu le savali lea. O le a le aveai? Le a le savali? Aua ne i solia eleele o Malaefatu ma eleele o Malaeloa. Ioe, tonu lava ia o afioaga ia. O le tua o Fuifatu, lea ua uma ona fai le tala. Aua e silasila i ai, pei o se mea faalumaluma, mataga, faamaasiasi tagata. Ua fiu le toeaina lena o Seumanu e tauamo le tofa ma le faautaga a le toeaina o Sua Faalaeo ma le toeaina o Pipi Solomona. Tasi a le tala, leai. Aua tou te faia, o Seumanu ma outou na, aua, ma isi matai o le tatou nuu le tou te, aua tou te faasagatau ma aaitui le finagalo o aiga ma Salafai, aiga ma Tapaau. O le a le mea na oo i ai? Na toe alu atu lava ia Seumanu puga i le loli, o, liliu atoa taavale o. O lo outou manatu o vale mea ia tou te omai e fai i ai a outou faiga lea. Ae taitai mai e Tuilaepa ma le Demolition Party, Construction Party, ia tagata tou te omai e faavevesi. Uma ona outou aveese le nofoa o Puleono i Saleaula ma le matua. Ae tou toe mai tou te, o le mea koga lea ka o le mea o le fiu vale. Mo'i a lau tala lea ou te avatu nei. Ioe. Tou te fitifiti pute ma outou fia o lavavale, tou te mananao ina ia maligi le toto. Ma pisa le atunuu. Faatupu le inoino, faatupu le feitaga'i ma le fetotoa'i i le va o tagata. Faafetai i le Atua, e le i tupu se faalavelave e masaa ai se toto ma maligi ia le eleele, le toto i eleele o le motu tele i Salafai i le aso ananafi. O ai lea ua tuua'i ai? Lea ua tuua'i i faipule uma o le FAST aemaise le susuga ia Laauli o le Malietoa. Mea mai o ia lea ua nofo ma faaoso mai itumalo. Ah, Epa, Tuilaepa, o lea ou te tautala atu, ma avatu le fautuaga, ma avatu le tuualalo. Ioe, a ua e le faalogo i le tama manumalo, le taitai o le Ekalesia Aoao o le Katoliko, lea na otegiaina oe ma avatu le tuualalo ia te oe. Ailoga o le a maua sou aso tama fiafia i le aso a taeao. E malolo uma mafaufauga o tama, a o isi tama uma ia ua e taitaiseseina atu fāiai ma mafaufau o isi tama ia, o le a le maua lelei so latou mafutaga ma se malologa ma le agaga o Iesu ma le Atua ma o latou aiga i le aso a taeao. Amata atu lava nei, ioe. A lele ua fai mai, i le toatama'i ma le ita tele o Tuilaepa lea ua fai mai ai, e mafua mai i vaega uma lava nei a le FAST ma Laauli ma le Sao Faapito ma i latou uma ia. Ia vaavaai, fai mai, ia, o le tala lea a Tuilaepa i le aso nei, faamalulu atu i nuu uma ma itumalo sa faatalitali mai ae ua le mafai ona matou oo atu le matou savali, le matou tietiega taavale faasavili. Really? Matou tietiega taavale faasavili le motu i Salafai. Ni mea ni vale. Ni mea ni vale. E i ai le mafuaaga ma le auga o aute na alai ona outou o. O le a mo outou toe o e fai nei mea? O mea uma ia ma le alafua na savalia e le Sao Faapito ma le Afioga i le Laauli a le Malietoa Olo, faapena foi i le Afioga ia Leatinuu ma le mamalu o le latou vaega. Na o i tua. Na o i tua e momoli le tofa. Na o i tua e momoli le anavatau ma saili mai le tofa ma le faautaga. Ae a? O le taimi lena la e tou te tutulai, Tuilaepa, o ana Minisita, o ana faipule, o sui o itumalo i totonu o le fono, o le Maota, o le Palemene, ma lauga taitolu taifa aso. Vivii lava e latou latou. Vivii e le isi Minisita le isi Minisita, vivii e le isi Minisita le Palemia, vivii e le, e le Palemia lana fanau. Ioe. Na le mea na oo i ai. Ula, ula, ata, talie, ioe, upu faifai, upu faasausili, upu faamaualuga, upu le migao, upu mataga. Ioe, alu atu nei le lisi o upu aga. Lau le tala pepelo, lau le solitulafono, lau le gaoi. Ioe, ua nei. Tilotilo i ai Samoa. Ma e ou te talitonu foi i le lē tali atu o le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le Kapeneta ma sui faipule uma e 26, ua avea ma mea e tiga tele ai le loto o Tuilaepa. Ah, ua le tali atu. Ua fiu e tau faaosooso ia tali atu se isi. Ia, ngai tama'i tali atu a Laauli na e tali atu ai. Ae alu atu o pomu lapopoa lava. Ah, na o pomu lapopoa lava. Ia ma le filemu. Silence is golden. Aisea? O lou le tali atu, e matua'i atili ai ona matuaʻi faamaʻaʻaina le ita o le tagata. La mo e le tali mai ai. A, e fai atu ea ae e gugu lava ma e nofonofo. Mea tonu lava lena lea e fai e le Malo. O lau fesili la, o le taeao nei sa ma talanoa ai ma Olo mo se taimi umi, ona o lo o faia le fono a le Kapeneta i le taeao nei ma le aso atoa lenei. Sa ou faafetai atu iā Olo e fai ma fofoga taumoli o Samoa atoa i atunuu i fafo aemaise Niu Sila nei ma le polokalame lenei. I lana saunoaga autu o le tatalaina o le fale faatalivaa e taunuu i ai ma toai i ai faigamalaga mai Mulifanua ma Manono Uta i a latou vaa e taunuu i gatai i le fale Manono. O le tali ia Olo, matou te le toe popole atu lava i ai i se mea o fai e Tuilaepa. A o lena ua uma ona lau uina vai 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 na faalogo mai mai Savea na ou faalogo atu i lau polokalame ua uma ona e lauina le vaega o le parakalafa 116 a o le mea o le a fai a Tuilaepa ma le toatele o lana vaega pe a latou le usiusitaia le iuga o le faamasinoga lea na faia i le aso 8 o Iulai. Lena. Ia o le saunoaga o momoli mai alofaaga o Olo, le afioga i le Minisita o Faiga Faiva, oi le Minisita o Galuega Tetele a le Malo. O le Minisita foi o Felauaiga, Minisita o le Vaalele Savili a le Samoa Airways, ma le Minisita o Vaa a le atunuu. Ia outou faafofoga la i ai, fai mai Olo, ua uma ona fai le fono a le Kapeneta ma ua saunoa foi le afioga i le Tamaitai Palemia. Focus! Focus! O lona uiga, ia aumai i totonu lou mafaufau, o lau tofa lelei, ma lau silasila ma tagai ina ia mataituina galuega a le Malo. E le maua ai se mea i le mea a Tuilaepa la e fai ma le, ma le demolition construction. E le maua ai se mea. A o le a faafefea ona fai? O lea e tau pasia le Tala o le Tupe le 25% i lalo o le Faavae lona 95. Ah. Aumai ai le 25% lena po o se mea e lata i le $285 miliona o le tupe o le paketi ma le tala faatatau e mai faagaioi ai totogi tagata faigaluega a le Malo, totogi tagata faigaluega a le Malo. Faapena foi ona i ai isi vaega e tatau ona fai, ioe, nai loo o le tilotilo fua ma vaavaai fua ma tatou popole fua i mea a Tuilaepa la e fai. Ona ou talanoa atu lea i le afioga i le Minisita, aua o lena e fai le latou, le Minisita o Leoleo ma le Minisita foi o Falepuipui, ina ia mataituina, leaga o i e fai ai uiga mataga ma mea o i savali ia, tuufau tagata e o e fai o latou uiga faapea. O le mea la lena, lea foi ua tutu aai ma mataituina e pulega alii ma faipule, o tupulaga, o aumaga, tagatanuu uma o so o se nuu ma se afioaga i le motu tele i Salafai. E le faapea o le tou nonofo nonofo i Apia, ua uma le palota, ua outou malolo, ia malolo laia lea faatamalii. Ae aua tou te toe omai iinei e fai se faatuala, ia ma faaoloataua ma faaoso ai le vevesi ma le pisa fua i laufanua ma eleele a le motu tele i Salafai. Ioe. A na outou mai nei faapea mai, o la outou savali matou te taliaina ia lo matou malolo ma le malo fou, ae matou te omai e tulei le mataupu o le isi ao o le Malo lea o le a faatulai mai, o se ao o le Malo mai le motu tele i Salafai, leaga o la e moetolu ma taotolu ai ia ao e tolu o le o Puleono i Salafai. Ia ou te iloa le taua tele o le mataupu lena i le, i le faalogo a Salafai uma lava faapea o lea o le a aumai le ao i i. E ui lava sa i ai le Malietoa i le tele o tausaga ua mavae, a lea foi o le a toe lafo mai. Ioe. I se gafa o le tonu mai pea, se ao o le Malo i le gafa o le Tagaloa, po o se ao o le Malo i le gafa o le Lilomaiava. Ona ou loa lea, ae ua malagalaga loa la ia Puleono i Salafai ma, ma le nofo a Pule faapea, ae manaia la le mea lea e aumai. Ua leva ona i Tumua ia le nofo a le Ao o le Malo. Ia, o ituaiga mataupu manaia lena e lagalaga ai finagalo, ae leai ma se mataupu o le Faavae, leai ma se mea tasi Samoa ua faaleagaina i le Faavae. O lo o tumau pea le mamalu o le Ao o le Malo, faapena foi ma le tulaga o le Faavae taoto ma le Faavae papa o Samoa. Outou silasila mai. O suiga lava o le Faavae sa i ai, e tatau ona moomia le palota o le atunuu, le referendum, ave i tua i tagata, ona mafai lea ona fai ni suiga o le Faavae. O le taimi nei, ua aveese uma e le HRPP ma Tuilaepa na mau mea. Ua tuu i ai le 2/3 o le Nofoa. O le maliega foi lena o sui usufono uma o le Palemene e sui ai le Faavae o le Malo o Samoa. O le a tatou tilotilo la, o a mea ia na sui nei e Tuilaepa? Ah. Ua faafia ona fai suiga i le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Na e tago lea e faamasino po o ai la le au sui faavae ma le au soli faavae lea e i ai nei. A o anafea na fai? So o se atunuu o le lalolagi. O le Tulafono maualuga faavae lea o so o se atunuu o le Constitution. E limataitaitama, e limataitaiina ai, ia e fai ma taitaitama i so o se mea lava Tulafono a le atunuu. E alu le tai fia selau tausaga faatoa sui si mea. Si tamai piliota po o nai upu lava e tolu pe lua. Ae a le atunuu lenei, le atunuu o Hamo. A, mai faigamalo o le Ausuluia lea la e faafofoga mai nei. Ua faafia ona fai suiga i le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa talu ai ona pasia lona Tulafono Autu ma le Tulafono Faavae i le 1960. O le mau faavae o le Tulafono Faavae o so o se atunuu e faigata tele ona tagofia ma fai i ai ni suiga, ona e le gata o le Tulafono aupito maualuga lea o so o se atunuu, ae o le auala foi lea e tatau ona ausia e mafai ai ona fai se suiga. O le auala e tatau ona ausia e fai ai se suiga. Outou silasila ia Amerika, lana Tulafono mo se faataitaiga, tumau na fai mai i le 1970, o le 1800 ina ua malo ma tutoatasi. O lea ua 100+ nei tausaga talu ona tutoatasi ia. O lana Tulafono i le fana, the gun laws, le mafai, le mafai ona suia ua fia selau tausaga o lena Tulafono. Tiga ona tele mea e feoti ai tagata i le pulufana ma le laau malosi, e le mafai lava ona suia. Mai sau ipu koko, mai sau ipu ki, o le a sau tatou talatalanoa ai ma folofolo malie nai mea nei. E i ai le auala, ae umi lava ona faia, ona faatoa fai lea o se suiga. O le fana la lea a Amerika, gun laws, e faai o le le mafai e le vaega o le federal ona sui, le mafai foi e le state ona sui, ona fai mai le latou talitonuga o le saolotoga o Amerika na manumaloina i le ututau ma le pulu o le fana. Le ala foi la lena ua tatala ai atoa i ai ona puipuiga, tatala ai ia le tulaga e faaaupegaina ai so o se tagata nuu o Amerika. ia, la ua i ai Tulafono na. At a certain age, you will be granted a license to buy a gun, a certain type of gun. E le o faapea o le a faatau mai mea o pasuka ma mea foi nga e o fagakaavili ma fana lava e mafai ona puipuia ai ia le tagata ma lona aiga. That's it. E le mafai ona suia, ua fiu e tau sui le, ia le Tulafono fana. A o tatou, o se tala faatusatusa lena i le mea o le faavae. E talu mai ona pasia le faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa i le 1960 ma Tutoatasi mo le 1962, tausaga nei sa fai ai suiga i le faavae o Samoa. Faafofoga lelei, ioe, i tausaga na fai ai ia suiga o le faavae. Na ona uma ona tutoatasi o Samoa i le 1962, o le 1965 sa fai ai le suiga. 5 tausaga mulimuli ane, toe fai le isi suiga i le 1969. Ia alu alu isi tausaga, toeitiiti lava 6 tausaga faatoa fai lava le isi tamai suiga i le 1975. Ia alu ai foi le isi 10 tausaga faatoa toe fai le isi suiga i le 1991. Fai le isi suiga i le 1997. Fai le isi suiga i le 2000. Le isi suiga i le 2005. 2020, 2010, 2013, 2014, 2015, 2017, 2019. Ua e vaavaai i le umi faatoa maua, a lea ua oo loa i ina ua tulai mai le HRPP, ia ua tai sui ai tausaga uma, a, tai sui ai tausaga uma. A silasila la nei tausaga, ona i ai lea o le fua faatatau e faapea, e le i tele ni suiga mai le 1960 seia oo mai le 1900, 2010. A, a fua la i ai, e na o le 7 tausaga sa fai ai ia suiga. Faafofoga lelei, a, sa fai ai ia suiga o le faavae i totonu o le 50 tausaga mai le 1960 seia oo i le 2010. A, na o le 7 lava suiga. 7 amendments to the Constitution of Samoa since independence in 1962 until 2010. 50 years, 50 tausaga, ae galo 7 suiga sa fai ai. Faafofoga pea. Ae i le 2010, seia oo mai i le 2019, e ua 9 tausaga. E 6 tausaga sa fai ai suiga i le faavae i totonu o le 9 tausaga, mai le 2010 seia oo i le 2019. Ia fofoga la i ai. O i e te iloa lelei ai le tele o suiga sa fai i le faavae, amata mai lava i le tausaga 2010 seia oo mai i le taimi lenei 2021, 2019. O le mafuaaga maumaututu lava, ona o le taimi lea na maua ai e le faigamalo o lo o tulai, lea sa tulai nei o le HRPP ma Tuilaepa, ia le 2/3 o nofoa o le aofaiga atoa o sui usufono o le Palemene, ma ua faafaigofie ai loa ia i latou ona latou faia suiga i le faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ou te manatuaga lava le isi, le isi lauga a Tuilaepa fai mai o le finagalo lea o le Atua. Ioe, na faatoatele ai ia le demolition construction e, ea, latou te faia suiga nei o le faavae o le atunuu. O suiga o le faavae sa aveseina ai ia mamalu o le Ao o le Malo. Ia, e la ka ka o ai la muamua solia ia faavae ia ma aveese ai ia suiga o le faavae mai le mamalu o le Malo, o le Ao o le Malo, a o lea lava e pese ua faatasina le Ao o le Malo, o ai lea e faatasina le Tama a Aiga? O oe. O oe Setui. O oe. ia e malamalama lelei i ai, auā lea e te pese a ma faavalea pea o tagata. Fai mai o le faamasinoga, ae le iloa o oe. Ua e vaai foi i lou le migao ma lou le mafaufau, na oo i le taimi na fesiligia ai oe i se tasi o faatalanoaga. Fesili atu, faamata o nei suiga uma ona e i ai foi se taimi e oo ai lau Afioga a Tuilaepa i le seei i le nofoa o le e avea o se Ao o le Malo i le lumanai. A o le a le tali a Tuilaepa? Lea ua fai atu, oi, o le a le mea o le a ou fia alu ai fua i le agaga nofoa o le Ao o le Malo? O lea ou te ai pisupo i lou tofiga o le o le a foi o le Palemia. O le o ngā tofiga ia, ngā le ai, ngā le ai eleni. Can't you see where I'm coming from? Exactly how that was phrased and stated? That is low. That is very low. O se faaupuga le migao, o le le faaaloalo. Ou te tau sao atu ia te oe, auā o lea ua molimau mai le isi ou uso. Ia le o se mea fou, o se mea sili lea ona fiafia Tuilaepa e matamata ma maimoa i ai. O le polokalame lenei, ioe, tuusasao atu ai i le Tulafono ma le malamalama lelei e leai ma sina tau faa foi le faalupe sasi o le talanoa ia te oe. A lea te faafofoga lelei mai ai. O Tulafono Teuteu o le Faavae 2015, na suia ai e le HRPP ma Tuilaepa le tofiaina o le Ao o le Malo. O le tulaga sa i ai muamua i le Faavae, e filifilia e sui usufono uma o le Palemene le Ao o le Malo. Peitai, o le suiga sa faia e Tuilaepa ma le HRPP, ua suia mai ai le faiga filifiliga mai le Palemene i le filifilia lea e le Vaega Faaupufai ua tulai mai o se Malo e pei ona tulai mai ai le HRPP ma le toatele o ona sui sa i ai i le 47 nofoa. Ma o lea la suiga, lea na pasia ai i le 2015, ma o latou tofia ai loa ma Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le lua, e avea ma Ao o le Malo i le 2017 ina ua maea paeaiga e lua tai 5 tausaga a Tuiatua Tupua Tamasese Efi Tupuola. O le faigamalo la lea, lea na latou tofia loa ia le afioga a Tuimalealiifano le sui tulaga ia Tuiatua Tupua Tamasese Efi. O le tofiga la o Tuimalealiifano e avea ma Ao o le Malo, e le o se tofiga na faia e le Palemene Aoao o Samoa. O le tofiga na faia e Tuilaepa ma lana Vaega Faaupufai o le HRPP. O lona uiga, o lona uiga, o le Ao o le Malo e faasino tonu lava ia Tuilaepa ma lana HRPP, ae le faasinoina i le loaloa o Samoa potopoto atoa. There you go. Ah, ua ou faafofoga la i suiga na, i mea na. O ai la lea na muamua aveseina mamalu o le Ao o le Malo? O lea. Ah, aveese, aveese. Sa aveesea ai foi e le HRPP le upu mamalu mai le Ao o le Malo, Your Highness, mai le faalupeina o le Ao o le Malo. Aveese le faalupega lena. Why? Why? What was the motive? What was the... Oh my goodness. O le a le... Aisea? O le a le mafuaaga ua ala ai ona aveese? Ua mamalu tele. Ua vaai la i ai. Ah, ua o ituaiga lagona lena. Ua musu le tamaloa. E ai ma ia mamalu o le Ao o le Malo. Le ala foi la lena, a tatou o nei i so o se nuu ma se afioaga, a le lelei ona faalupe taulagi o lena afioaga, e valaau mai lava se matai mai o, a o lea e seei atu se isi tagata taua i le Maota ma le tuatala. Mai o e galo ia outou ia i, ae ai ma ai ia mamalu o le toeaina lea e afio atu, ma upu o le itumalo ma le nuu lenei. A? Upu na e fai mai o. Lea la, ua toe oo mai ia te au i le taimi lenei, Ituaiga lagona ia, o le a le mea o le a fai? O le a le mea o le a fai si tamai mamalu lea e tuu i le ao o le Malo? Lena, sa aveesea ai e le HRPP ma Tuilaepa le upu mamalu, Your Highness, mai le faalupeina o le Ao o le Malo. O le mea sa sau ai, na faalupe lava e faapea, Afio maia lau Afioga i le Ao mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ladies and gentlemen, His Highness, His Highness the Head of State of the Independent State of Samoa. E le mamalu ma le taua o ngā upu. A lea ua aveese lea. Aveese lea, musu, a, musu ke ua mamalu tele le Ao o le Malo, ae, a, leai se focus a, a le atunuu ma le lalolagi ma Pasefika ia ia. Ae vaai i ai le mea o le fia sapi mamalu. Na aveese ai foi e le HRPP le upu mamalu. Tafefe. Ia, faafofoga pea. A faalupe la i le taimi nei, afio mai lau Afioga i le Ao o le Malo, ua le o toe i ai le upu lena mamalu. Ae o lea ua toe pasese foi ma pesepese mai ai a. Le Ao Mamalu o le Malo, ua tatau ua aveese le Ao Mamalu o le Malo o tiute ma mea ola, ua masofa le fa i le Ao Mamalu o le Malo, le Faamasinoga, le Ao Mamalu o le Malo. How many times have you heard that? Don't you get sore ears? Ah, that's his thing. La ua pese ia le Ao Mamalu. Ia na taina sese atu ai ala i le o le faafofoga a le atunuu i le matuai mataga o le liliuina o mea ua le pa le pulu lea na manao e fai mo ia. O lea ua fai atu sao. This is a very greedy intention. It is a very greedy intention and is a sign of disrespect and disregard o taulagi ia o tagata mamalu ua faapaiaina i le faavae o le atunuu o Samoa. Ia lea la. Na aveesea ai foi e Tuilaepa ma le HRPP faalupega o le upu maualuga e faaaloalo ai i le masiofo a le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Ioe, talofa e lau Afioga Faamausili, le matua, ua aveese mai le upu masiofo ia te oe, ua tau oe ua na o se faletua. Talofa e, tulou, ua tau oe na o se faletua. Oi, e ai foi magaia ma le mamalu o le faletua lea ua aumai, lea ua aveese. Se i aumai, se i aumai. Lena ou te matuai ou ofo ai. Aveesea ai foi ma lena tulaga sa i ai le tuuoti o le tofiga o le Ao o le Malo. Sa tuuoti, sa tuuafu, ina ua valaau le Atua ma fai i lagi le tuligasia ae taoto i tiasa. Aveese, faakonekarate ona fai, tai 5 tausaga, o ai lava le kamupani fai auala po o le kamupani construction company e sau, ua outou silasila i ai, pei ni faiga o ni mea. Lea la, ua faakonekarate i le 5 tausaga. A maea le 5 tausaga ona toe fai lea o le isi faiga filifiliga a le Vaega Faaupufai lava o lo o tu ai le Malo. Ae fai, ae afai e toe filifili mai mo le isi 5 tausaga, ona maea ai lea o le tofiga. E le toe mafai ona toe filifili mai oe i nisi tausaga mulimuli ane. So you see, ua matua talepe lava e ia tagata le faavae. Mafua mai la ia. A o le a le mea ua toe pese mea ua talepe le faavae le faamasinoga, talepe le faavae le faamasinoga. Aisea? O oe lea e te talepe faavae ma lau vaega. Oe lea, te i faafofoga Samoa ma le tulaga ua oo nei i ai. Ia, se mea manaia lou ao ao o le Malo, ae e moe foa i le isi taeao ua faaiaina le Malo na tofia oe, ua fafo ma le mafala, ae sau le tofiga ua uma foi ma oe, e te toe alu e toe sala lau sului o le tou, o lau, o lau a foi atinae fai. Ioe. Se mea lelei i le vaaiga lautele a le atunuu i le latou ao o le Malo, o le latou tama sa faamaopuepue i ai le vaaiga lautila ma faatino laumea i ai. Ua leai se mamalu. A, a lea foi ua fao atoa e Tuilaepa ma, ma le HRPP. Gaga uma lava oe, sorry Uefa, bye bye. A, tusi atu le tusi lea fai mai, ia, ia ma lau tusi lea e faatu i o lau tusi pasi lea i le tou fale ma le tou aiga. Mai mea tilotilo atu i ai, sa fai oe ma ao o le Malo. 10 tausaga pe 5 tausaga. Aveese mai lena mamalu. Ou te talitonu ai, o le lote fua o faavae papa o le atunuu, ua ala ai ona tele isi mea leaga ua tutupu ia i tatou. O lou talitonuga lena i ai. Ua matuai, o le a le upu e poison, Ua matuai poison, ua oona le eleele, oona le eleele i agasala a tagata o lo o tumu ai le eleele aemaise i latou o lo o ave i ai le faatuatuaga maualuga. O i o le papa maualuga e tafe mai ai le vai e ola ai tagata ia i lalo ane. Mai mauga tetele e sau ai le manuia o se nuu ma se itumalo. Ia lea la outou silasila i ai, a, i le aveeseina lena o le tulaga o mamalu o le Ao o le Malo. Ona tatou oo mai loa lea i mea o soligatulafono e faasaga ia i latou latou te taufaifai, tau faafefe, tau faamata'u, tauleagaina ma faaleagaina tama ma teine o le Faamasinoga, tupu ma ee o le Faamasinoga, o tulatoa o le atunuu i le Tulafono, faletua ma tausi, o alo ma tama fanau a Samoa i o latou tulaga maualuluga ma o latou taulagi e seei le Faamasinoga, ae faifai i ai se tagata. Lea la e fai e Tuilaepa. Faamasinoga pepelo, faamasinoga piopio, faamasinoga le faamaoni, faaiuga piopio, fai e tagata agasala. A o ai lea e nofo i ai? E le gata i le contempt of court, lo latou le usitaia o Tulafono ma le faaaloalogia o alii ma tamaitai faamasino i o latou tulaga taualoa, aemaise foi i le tulaga taualoa o latou tiute ma o latou faiva alofilima e soalaupule ai le Tulafono ma faaiuga. O le latou tofi lea. E le faamatalaina e le executive, e le faauigaina e le executive po o le Pule Faatonu po o le Malo le pitolaau a le Faamasinoga. E le toe avatua i o i le Palemene e toe faamatala mai e latou po o le a le mea lea. Leai, tutasi lava le faiva o Pili ia Pili, le Faamasinoga. Read, interpret, develop and apply the law. Vaega na. A tatou o tau te malolo. Tatou foi mai. Faaauau. Radio Samoa. 105.3 Amo. In this update, heavy rain and snowfall and gusts up to 120 kilometres an hour are expected in the Wellington region tomorrow. A significant weather system developing in the Tasman Sea will push across the country in the next few days, bringing strong winds and heavy rain to the capital. A strong wind warning is in place in the region from 4 tomorrow afternoon, and snowfall is expected down to 300 metres. Meteorologist Ashley Park said after a fine Saturday, the conditions would gradually deteriorate tomorrow. Green Party co-leader Marama Davidson says nasty politics of yesterday won't feature in the New Zealand of tomorrow. She took a hit at National in her speech at the Green Party annual general meeting this afternoon, calling their politics lazy and dangerous. She says it's her job as a Green minister to call out racist and classist political narratives from other parties. We are here to push back against that type of rubbish that threatens our communities who have been smeared for generations by people who hold power selfishly. And Northlanders want to see a plan for the future of the Marsden Point oil refinery. Refining New Zealand shareholders have voted overwhelmingly to switch the refinery to an import-only fuel terminal from mid-next year. The decision is costing about 240 of the company's 300 jobs, with many wondering what the future holds for the site. Whangarei Mayor Cheryl Mai says job creation would be a great outcome. I think we're all realistic, knowing that the fossil fuels was a sunset industry. So looking to the future, we do need to be looking for how we can transition through to biofuels. Migrant workers facing deportation are claiming refuge here to escape the pandemic. Immigration New Zealand says the number of deportations dropped to 566 last year, a little over half of those in pre-COVID 2019. But about 570 people have still been served a deportation liability notice or deportation order. Migrant Workers Association President Anu Kalotti says New Zealand is in a unique position. That's news. In sport, Lydia Ko is keeping in touch with leader Nelly Korda, nearing the end of the Women's Olympic Golf Tournament with a gold medal on offer. A short time ago, Ko was in a tie for second at 15 under par overall, 2 shots off Korda, who was in the lead. Another chance at a gold for Kiwi kayaker Lisa Carrington on the Tokyo Sea Forest Waterway. She's in the K4 500 metres final alongside Caitlin Regal, Alicia Hoskin and Tennille Hatton after coming second in their semi-final earlier today. The final race gets underway at 3:19. Taranaki are in control in their opening Bunnings NPC match of the season against Hawke's Bay at New Plymouth. A short time ago, the Bulls led, and that was at half-time, 19-12. In Wellington, Wellington led Northland moments ago, 28-7, and that was at the break. That's sport. I'm Bruce Russell. Ko e faafofoga le tautua mo oe siufofoga o Samoa le Radio Samoa 1593 amo i Aukilani. Ia ma Savea Peseta le uluai alii seiuli lenei foi ia aoauli o le aso. Tona'i i le tatou polokalame masani. Lena, Savea ma le tano ava, ia, e te maua ni sao. Po o le a lou faalii, po o le a lou ita ia te au. A o lea, na ona ou faamanatu ma avatu ia te oe le tali o mea uma ia o lo o nenefu ai le channel a le atunuu. E oo lava la ia te oe ma lau palauvale lea e te Ia, matua ou le popole lava ia te oe. Pe la e maua ai sau tupe, ma sau fagu, ia ma sau meaai, ia ma sau teine. E, o le a la le mea e maua ai? O le matua maumau lava o le taimi ia te oe. E fasa ai lava laia o lou vale, a, a lea ou te talanoa atu. E sili atu le toatele o tagata malamalama ia e silasila ma faitau ma share, a, ma susulu le latou malamalama i mataupu ia ou te avatu ai, ma avatu i fafo i le lautele o le lalolagi ma o tatou nuu i Samoa, aua o nisi o tatou tagata i Samoa, e nonofo i Samoa, la e tutupu mea i o latou tafa, matua le malamalama lava, ioe, i le mea lea e tupu. A o se i fesili foi, a o se isi o ai? Le Malo o ai? Le Malo o tatou. A o le mea lea ou te vaavaai atu nei i ai i le faiga lea na fai nei e Tuilaepa ma lana Construction Demolition Limited Company. Ia ua fai lava ma se tau ane ai. Fai lava ma se ua tau ane ai. Ua tai pei o le faigamalo a Donald Trump. Sao a Donald Trump ia ma aumai ana loia, aumai lona toalua, aumai lana fanau, aumai ona nephews ma ona uncles, o ana uo i le Universite, ua galulue o nisi o uo i le, a, i le Palemene ma, ma le Fale Paepae, aumai e faafaigaluega uma lava. Ia, ou te le tau fai atu, ou te le tau fai atu. Ioe, na e tou te silafia uma mea na. Aiga, uo ma, ma e masani, o mea o lo o galulue ai tagata nei. Te lē tau fai atu ia te oe. Ioe, ae o le a ma le a lava, ia, ia e manino ma e malamalama, ae ua e lē fia malamalama. Ia ona tuu ai pea laia le faapena. Aua na ona ou fai atu lava i toeaiina ia ma tinā ma tamā matutua ia, e sili atu le toatele o latou latou te lagolagoina le tatou polokalame. O age loa ma le kou salatuagiu, matua fue faalelei lava le goe o lea latou, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Tafefe pe ana ou masani ai ma ou iloa ai. Aua e te le masani i le koko o ka mauli, a, ia lelei. Lelei, ia tatou taumamao ma nofo ai pea faapena ma tausi le filemu o le tagata ia. Ma ou tatalo atu mo oe, ia ae tatalo oe mo se isi tagata, ina ia tupu pea le, le tausiga o le filemu, ia faatasi ai foi ia ma le malamalama. A, aua lava tatou te o pogisa ma taʻitaʻi tatou pogisa faaatomea taʻitaʻi e se isi tagata, ia outou malilie ai. Fai le mea lena. Tatou o e tā nai musika ia. Tatou te sisiva ma vavae vasaʻi foi ia foe o le tatou polokalame. Ia tatou toe omai loa laia lea. Fai faalelei mai lau ipuki. Ia vaai lau ipuki e laku foi faamasima mai ae le tuua lelei i ai se suka. A, talofa atu i lou uso, Susuga i le Papalii Tele Tuitofa ma aiga e valu, faapea foi le tuafafine ia Fono Toa, faapea le tama o Faitogafiti ma le atalii le uso ia Peko. Ia ma le tamaitai le afafine ia Olevia. Manuia alii le le outou tusiga igoa ma le sailiga seleni foi mo le nuu po o le afioaga po o le aiga. Alofa atu le afioga i le Sao ia Taito Tagaloa Lavilavi. Ia faapea foi le afioga ia Tagaloa Suanua o lo o tapuai mai i le aai o Keriso i Kalaesitete. Faatalofa atu le tatou polokalame ma le susuga ia Sua Faioso, faapea foi le tuafafine ia Fina ma le fanau, ia aemaise le tatou tautua o lo o faatino e le Tautua Samoa Shop. Maua ai ma le tatou vai o le ola i lena numera 14 McCarthy Street i Hunhei, ia o lo o toatele ia Samoa malamalama masani foi i le faleoloa lena o Samoa. E tasi ia i ina i le pitonuu lena, tele le taumafa, ia faatasi ai foi la ma le vaega o lo o latou tautuaina le siufofoga o Samoa i Kalaesitete, siufofoga lena o Samoa o lo o tautua ai le susuga ia Tuulua faapea foi Alex Fido ma le uso ia Momoti Tufuga. Nai musika ia mo outou. Mafuta pea ma oe i aso o totoe E le toe ai se isi e faaluaina oe Se aua le malolo Siva mai ua uma le aso. E faamemelo loto sivagaoioi solo Ua ova i le masina o te uga ilaila Okaoka se. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ua o le po atoa Le tau sa'u mai i lo'u manatu atu iā oe Ua e tu'u a'u Ae ua. Ua sili atu se tasi i lou manatu. Yeah, afai o lea ua lava lea. Afai ua e musu sau se fai mai se upu nei sei o pei o le tasi upu. Moa mo lulu, niu niu pulu, ai sili ona faapuupuu. Le togi o le moa, ai u'u lona afa, e pei o le tasi muagagana. E fasia o le gata, ae pupula mai ona mata. E fasia o le gata, ae pupula mai ona mata. Ou te manatuaina sau upu o lea fai atu ae faamisamisa. Oh, oh. Ai se ale pogai ua mafua i lou fuli tua mai. Afai o lea ua lava lea. Afai ua e musu sau se fai mai se upu nei sei o pei o le tasi upu. Moa mo lulu, niu niu. Ia lena, le tautua ma oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. Ia ma Savea Peseta a Tamalelagi Seiuli, le uluai alii i lenei foi aso toanai o le aso 7 lena o le masina o Aukuso, amatalia o le folauga ma le savaliga foi o le tatou atunuu, ia ma le polokalame lenei e tulituli aupū e le toatele o le mamalu o Samoa, e le gata i Niu Sila nei, ia faapena foi i Samoa, ia Tutuila ma Manua, ae le gata i lea o Hawaii, Amerika ma isi vaega o le kelope o lo o latou mataituina lenei polokalame o Savea ma le Tanoa i le Aso Toonai e te maua ai le mea sao. Ioe, leai ma se mea faagapelopelo, ia pe tau alofaga foi, pe lafilafi i se mea. E straight up lava le tatou talanoa i mataupu lena. O le ala lena o le lē fiafia o le toatele o isi latou te lagolagoina pea lenei toeaina. A ua iloa ua faiaina, faiaina faatamalii, malolo faatamalii, ae le o le faiaina faatamaitiiti. Ma outou tagitui ai lava lea ma savavali solo, a fai atu lea mea, fai atu lea mea. Lea ua ou fai atu nei, ua uma ona saunoa le Malo, le Malo tu, o le latou tali ia Tuilaepa e filemu. Latou te le toe tali atu i ai. E i ai lava tagata o le a tali atu i ai, pe i la o le, o le media, ioe, tau faasagasaga tonu ai ia po o fea le mea lea e agi agai i ai le savilia o Tuilaepa ma agai i ai ia le taumua o lona sa. Na o mea lava o lo o faavevesi ai ia ma faainoino ai ia le tele o tagata. A o lea la ua tala sao lea ua fai atu nei, e le toe tuufaua foi lea toeaina e faaauau pea. Ina o lea ua e vaavaai mai, ia ua sui foi o off, o nei e i ai le luau tele lava o lo o valaaulia ai ia Savea e pese ma faafiafia ai foi ma fai atu se tala i le toatele o le valaaulia. Ia o tala malie, ioe, pese faafiafia ai le loto ua nuti momoia ma maua i le faanoanoa. Ia ma ai le alaga puaa atoa, taalo i le alaga puaa atoa. Ia lena. Faatalofa atu i le uso ia Sua, Mose Sua, i ina i Melbourne, ma le faletua ma le nofo alo, ia ma le aigalii foi. Faafetai le mafuta mai le auaunaga ma le tautua. Le fetalaiga ia Mulioo, ia ma lo latou foi vaega o lo o tautua ma faafofoga mai i ina i Melebourne i Ausetalia, nai o tatou tagata o lo o nofo malala ai Melbourne, ia faapea foi i Sydney, latou o lo o alaala ma papaaao i Brisbane, ia faapea foi i Canberra, Adelaide, o Perth i Western Australia. Faatalofa atu ia Lielie Tamala, faapea foi Lielie ma Auvae o lo o maimoa mai, masalo po o Sydney po o se mea faapena. Ia, tatou aiga uma o lo o alaala, malu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia. Malo, malo le onosai ma le tautiga i galuega foi o lo o outou faatino, ia ma faia ai le tautua o le aitaumalele i Samoa, ia aua o tatou aiga, ia faapea foi nuu ma afioaga o ekalesia ma faalavelave fai pea, fai pea lava pea. O lea e faalogologo mai ia si o matou tama, ia, faafetai i le Atua o lo o maua lou malosi, ia le afioga ia Tagaloa Matua, Paleaesina, Tumanuvao, Lavea, ia, i lo matou aiga i Moataa ma Vaiala, ia, faapea foi le tina o le aiga, ia Soalo Faapalepale Mata o le Alofa, a Soalo Leutele Lavea. Faatalofa atu i le tatou polokalame, faafetai i le tatalo mai, faafetai foi i le tatalo mai mo le galuega o lo o faatino ai le tautua i lo tatou atunuu i lenei foi atunuu ia o Niu Sila. Toe foi atu lava i le mataupu lea, mataupu lea na gata ai lau faitau analeila ma lau faasoa. Ona oo mai lea i le mataupu lenei, na faatuina ma teuteuina ma faia e Tuilaepa ma le HRPP i le 2015 ma le 2016. Na mafua le mea lenei, le Tulafono Tau Faaofi ma le Teuteuga lenei i le Faavae o le atu, ina ua toatele tagata latou te faia mai upu leaga ia Tuilaepa ma lana faigamalo, lea foi le Demolition Company Party Limited. Fai mai ai upu leaga, fai mai i tofiga maualuluga o le Malo, faapena foi ina ua malosi mai le mea lenei o le social media, Facebook page, Instagram, Twitter, sau LinkedIn, ia faapena foi le YouTube ma isi lava social media platforms. Ona fai ai lea o le Tulafono lenei ua faaigoaina The Contempt of Court, o uiga le migao, o faiga le faaaloalo, o tuuaiga mataga e faia i le Faamasinoga ma sui uma o le Faamasinoga, faatasi ai ma latou faaiuga. Faafofoga la i le mea lea. Mea manaia lea ou te manao e te malamalama lelei ai. Ae ou te le i faitauina le Tulafono Teuteu Tau Faaofi lea na faia i le 2015 ma le 16. Ioe, ina ua taimi foi lena ua matua malosi mai o faiga a le tama foi lea o Ola Pi, a, lea na fai mai Tuilaepa, o lea ua maua. Ae leai se mea o faia i ai, ona o le tausiga o le filemu, la faafefea ona fai lena tala pepelo? A, fai mai ua maua le Ola Pi. O le a le mea ua le aumai e fai ai sona faasalaga? Lea na latou o nei pue mai si tama o King Faipopo, pue mai ia Talapauga, pue mai ia Taualai, pue solo mai isi mau tagata faioso. Ioe. Ia, lea la ua aumai. A o le a la le mea ua le puea mai? Ola Pi. Ua outou silasila i ai. O lo o manino i le Tulafono lenei, the contempt of court, i uiga le migao ma faiga mataga, tuuaiga sese, ma le faaleagaina o faamasino ma latou faaiuga. O lo o manino ai i le fuaiupu 194 o le Tulafono o Taualumaga o Soligatulafono 2016, the Crimes Procedure Act 2016. Ma le fuaiupu 222 o lo o faapea mai ai, o le Tulafono o Soligatulafono 2013, the Crimes Act 2016, e faapea, So o se solitulafono matuia mamafa le tau faifai, tau faamata'u, tau faafefe, tau faaleaga, ma lafo o ni upu le migao e faamatagā ai alii ma tamaitai faamasino ma le faamasinoga. Bingo! Bingo! Ua outou vaavaai la i ai. A, upu ia e lafo i le tamaloa. O i la, lea la ua uma ai nei ona fono ma ua valaaulia e le Susuga i le Laaulialemalietoa, le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui ma le Au Suesue ma le Komesina o Leoleo, omai, faamaopoopo uma tala leaga a Tuilaepa o lo o lafo nei i le Faamasinoga ma alii ma tamaitai o le Faamasino. O upu le migao i Faamasino ma le Faamasinoga ma latou faaiuga. O lea solitulafono ua ta'u o le treason i le gagana Peretania, ma o le treason i le gagana Peretania ua faamatalaina i lona faa-Samoaina e faapea, o lo o manino ai le fuaiupu 40 C ma le 40 D o le Tulafono o Soligatulafono 2013 e faapea mai, E nofo sala tagatanuu moni taitoatasi uma o Samoa i lo latou fou vale. O le uiga lena o le upu treason. Ioe, lea o le contempt of court by treason, i lo latou fou vale i le Malo, ma tatau ai i luga o se moliaga ua faamaonia faaletulafono e uiga i nei moliaga faasaga i i faamatalaga ua fai i Faamasino ma le Faamasinoga, e nofo sala ai i le falepuipui mo le olaga atoa. O ia lea, C, ua na faaaogaina le malosi mo le faamoemoe ia lepetia ma faatoilaloina le Malo o Samoa. Po o le D, vaega puipui D, ua na ia fesoasoani i so o se auala e mafai ai e so o se fili o tagata lautele ua vatau ai ma le Malo o Samoa, foua le Malo o Samoa e tauala mai i alii ma tamaitai faamasino ma le Faamasinoga ma faaiuga o le Faamasinoga e tofu i le falepuipui. O lona uiga la, O le mea lena e oo i ai tui. Ioe. Ma i latou uma lava ia o lo o faia nei le mea leaga lea, o le tuuai o mea leaga i le Faamasinoga, le Faamasino Sili, o alii ma tamaitai o le Faamasinoga, faatasi ai ma latou faaiuga. Bingo in jail. In the jail. Oh. In the box. Oh. Tofu i le falepuipui. O tou vaavaai. Lea la na talo ai loa e Laauli ma le Minisita o o a foi o Faamasinoga, faapea foi Minisita o Leoleo, o omai tatou nonofo faatasi i le vaiaso na se i mavae atu nei, aumai uma o ata na tapue i luga o videos, tapue i luga o televise, tapue i luga o leitio, live stream, so o se mea, lauga a Tuilaepa ma lana vaega faaupufai, o le a avea ia ma evidence o le a fai ai le moliaga. Ia lea ua ou fai atu, Samoa, o le tofu lava i le falepuipui i le afu, aua e le toe tuufauina, na te faia se mea leaga i le Malo, fouvale i le Malo, o le mea lea la a oo i ai. Le mea lea o le a oo i ai. Ua leai sona malosiaga, aua o lea ua i ai le Minisita o Leoleo. O le Minisita foi lena o Falepuipui. Tulai mai ma le Minisita fou o Faamasinoga. Tulai mai ma le Komesina o Leoleo ma Special Investigation Unit o le a faia moliaga o le fouvale i le Malo. Ia lena la ia, ah, sa o, sa o, sa o. Kapugi le fale o Sio. Ah. Ia lena, talofa e. O le faaosoosoina i faiga faatupu vevesi, tasi lea moliaga. Inciting violence and hostility. O lo o manino foi le fuaiupu 41 o le Tulafono Faavae o Soligatulafono 2013 a Samoa e faapea, E noatia se tagata e nofo sala i le falepuipui mo se vaitaimi e le silia i le 2 tausaga. O ia lea, ua i ai le faamoemoe e fouvale ma lafutuina le pule faataga a le Malo i Samoa. Po o le faaosoina o ni tagata i se uiga sauā po o ni faiga faatupu vevesi e faasaga i le Malo o Samoa, lea na fai nei Savali nia. Ua outou silasila i Savali ia. Ah. Po o i le va o vaega eseese o tagata o nonofo i Samoa, po o le suia o so o se mea e aafia ai le soli o le Tulafono, le Malo, po o le Faavae, po o so o se tapuaiga faalelotu i Samoa. Puipui A, ua ia faaaoga foi po ua ia gaganaina i ni upu ma so o se upu po o puipui B, ua ia lomia foi ni faasalalauga mata ma le sese i so o se mea i tulaga aliae mai ai pe afai o i ai i le taimi nei se tulaga lamatia o pulega sauā e aunoa ma ni tulafono o uiga sauā po o le leai foi o se nofo filemu e tupu mai ai i totonu o Samoa. Oka okai le manino o le Tulafono e foua ai le Malo 2013 e faasaga i Faamasino, faasaga i o latou faaiuga ma lo latou faiva alofilima ma lo latou tiute. Man! What, what does that say to you? Ioe, nā la ia. Ai, talofa e. Ia, na ona ou fai atu lava faapena ia te oe a. Ua matautia. Ia le ni upu a. Mea na aumai i totonu o le Tulafono Faavae Teuteu e taofiofia ai outou nei e lē malamalama, ae outou mulimuli pea i mea a le toeaina lea, le pule lea o le kamupani o le Demolition Party Construction. A. Ia, ae se i manaia pe a fai atu, ia faapea, pe manaia la lana faalogo mai i ngā upu. A. E manaia. Ia, e le logo malie foi pe a e lafoina iā Samoa ma ana tama fanau. Ioe, e le logo malie pe a e lafoina foi i faafeagaiga o auauna paia a le Atua. Ua ao le fua, ae e te le i iloa, o le taimi ma le pule a le Atua ma lona taeao afua, lea ua e silasila i ai Tui, ua e silasila i ai. Ia, lelei, o le a tatou o tatou siva ma celebrate, oi leai. Tasi lea le mea lea ou te fai atu ai nei, manatua, o outou vaavaai mai. Agalelei le vai o le ola. Se manu e faapenei, tatou te le feiloai. Ah. Ioe, ua fai timu foi au galuega i le la vaiaso ona o lou vaavaai i le, i le tele foi o le otaota, tulou, ona aumai ai laia lea o le bin foi lele lau i ai. Ia ua alu lava le timuga, a ua faalogo atu lava ou te malosi lava foi lea. Timu, pei ua ta toe manatua ai aso ia. Po o le a le timu i fea a laka ke tua i laka maumaga i liuliu. Tua i solaua e alu atu lava i lalo le maumaga o le tama e tau i luga o le tumutumu o le mauga. Alu i luga o le tuasivi ae pea i luga i ina. Ia. Timu ai lava, timu ai lava o lo ta ieie lava na fai i lena vaiaso atoa, ae tatala ae fealualuai kelegoa solo i tua vaeatu le faafofoga a le atunuu, ae tautau ia lou ie foi lele i se, i se fau po o se mea faapena. E ta ifo le fa i le, i le afiafi, e ua mago faalelei. Ia aua e leai ni tagata e feoai i tua, na o oe lava ma aitu ma au taifau. O le la lena e manaia ai tua. Ia uma loa toe fai faalelei lou ie toe sau foi. E toe sau e toe faifai saka ai foi i lou ie na e toe moe e pulou i lou ie gagā nei. E toe malama foi le taeao, o le, o le routine lava lena e tasi. E faapena la lou fia malosi lea na fai nei i le, i lau galuega sa fai i le vaiaso na tea nei. Ia olo i le po, o le molimau lena. A leaga ua tupu soo pe a ou faalogo atu, ua matuai poia lava i le, i le mea o le fiva ma inu a inu a afa lelei le vai o le ola. Inu a afa lelei le vai o le ola. O le toe malosi mai loa lea o le tama. Lena, o le vai o le ola, o le faamanuiaga, o le vavega na faia e le Atua faalenatura sa fai i lenei aiga i le tele o tausaga ua mavae, o lea ua oo mai ma taunuu mai i laufanua o Niu Sila, ia, mafai foi ona maua ai lau onosai mai le valaau lea vaatu pei o se valaau mai Ausetalia o lea e fai le tatou polokalame se i uma ona toe faafoi atu lea o lau valaau. Ae, o le vai o le ola, o le vai e taua mo oe. E toe maua ai lou malosi, puipui oe i gasegase o le tino, e le gata i gasegase o le fatu, gasegase o le sela i le mama, faapena foi ona toe faaleleia ai totoga ogaoga e pei ona i ai ia le fatugao, ia ma le ate, damage liver and kidneys, fesoasoani tele foi i le gasegase o le suka po o le diabetes, ia aemaise lava pe a oo ina osofai oe i le gasegase o le gugu. O le gasegase lea o le gugu e oso ai vae ma lima, tua o lalo i mea o tulivae, ia faapena foi e matua e tigaina ia. Maumau la pe ana faapea e oso i le gutu o se isi, o le au, o le au palauvale lea, lea e o mai luga i, ana oso ai ngā ma lō ai ma le gutu ma le auvae, ia, ona alu atu loa lea e avatu le, le vai o le ola na faakulukulu ai, e le faakulukulu i le gutu, ae faakulukulu i maka, Ia, lena, e vai lena o le ola. 021 294 7927. Na osi mai pau o laau, o lau o laau, o, o aa o laau, ma fua o laau, o le sua o laau. Leai lava ma se isi mea, a o tatou, ua le lava foi inu fualaau, ae ma le fai mai o le, ma le fai mai o le fomai, shh, inu au mea ia e lima, a, ia tago folopu, inu atu ma isi mea ia, a, folopu, e matua le iloa po o a igoa o ia mea, e le iloa foi po o a mea la e i totonu o fualaau. Ia a o tatou, natura, ua toe foi tagata. People have returned in terms of taking alternative traditional remedy, traditional medicine, because they do drink with the trust. They know exactly what are the ingredients that are inside here because they really don't know. When you're prescribed with so many pills, you don't know the content. You don't know what's mixed inside there. So what? You just drink it because your doctor said. Oh, that's it. Yeah. Le vai lena o le ola. O le numera mo outou i Amerika, outou i Australia ma Niu Sila nei, o 21 021 294 294 7927 7927. Keep that number. It will become it will come handy to you when you look for the Vaiuleola. It's right in front of your fridge. Ia nena. Oi, talofa i si ou tuafafine Marie. Um, o Marie lea na valaau mai fai mai, faamolemole lava Savea, ia alofa atu i lou tinā ia Metita, ma nai ou tuagane ia Taupaū ma le afioga i le Saolii ia Tauā Tino Taupaū ma le faletua ia Peka, ia ma si o latou aiga uma i Otara ma Flatbush. Ia lena, o lo momoli mai alofaaga o le tou tuafafine, faifeau ma lona alii, le susuga i le faafeagaiga mai Ausetalia mo outou uma. Tasi la lena nofoaga e moe foi ma le vai, le afioga i le Saoalii ia Tuala Tauā Tino Taupaū, numera 13, Lappington Road i Otara. 13 Lappington Road i Otara. Agai ai outou na i Flatbush, Otara, faapea foi Papatoetoe, Magele, o Otahuhu, o i latou i i agai i Manurewa, Glendon, Weymouth, Greymouth, ia faapea foi Pukekohe, ia ma Papakura, tou te agai i le tuatusi 22 Templeton Place. 22 Templeton Place i le o le T-E-M-P pe o le a sepela le malumalu ah, T-E-M-P-L-E-T-O-N. E le o se tatou aoga sepela lea e fai nei ah, a o le faafaigofie ia te oe ona e silafia le mea e aumai ai ia lau vai o le ola. Asiasi i ina ma faatalofa i si ou tuafafine ia Olive Malia, ia ma le uso ia Iosia, ia ma le tinā tausi foi o lenei aiga o lo o faamalumalu ai i le aiga. Ia ma le tuafafine ia Mareta Sauaga, maua ai i nā lau vai. Ae afai la e te agai i le itu i Sisifo, ioe, o lo o faatalitali mai i ina ia si ou tuafafine ia Faanimo, ia ma si ona toalua aulelei lava e suafa ia Faioso, a Faaoso, a Faasau, Faasau, e, kai leaga foi oe ia sole, ia Faasau, ia ma sia la whanau, ia ma le teine o Alisa, Alisa's Fashion, Pacific Fashion, i le tasi pa tolu whā lua, Great North Road, tonu le taulaga faatau Henderson, luga o le auala, Great North Road. Ia, na, tafatafa tonu lava le mea foi e kamomoe ma feei ai ia mea o mai lea ma solofanua. Ah. Ia, e le mafai ona misi. E kasi lava lau kilokilo i le display, oh, ko ka se fale matagofie ona tioata. E tu mai ai laei o tane, o aloa, ia faapena foi ia mea o puletasi ma mea o kipuka. Oh, kipuka faa-Samoa foi i aso lava ia. Le ofu ai ia tamaitai i luga o le e tau lava foi o lea ua manatua o tatou kipuka, e alu lava e tau i lalo i mea o lalo atu o tuli, Ia ae tau foi lele, e leai, e leai se vaega o le tino o le tamaitai e te iloa atu, na o luga lava o ona tauau, a o le kipuka la lena e sau ai i e alu i lalo. Ia o taimi, o kipuka na e faaaoga i mea ia o mea o pe a o e tafafao i le matafaga, e mafili ai ia latou ato foi lea i le matafaga. Ia ae a tau i le faa-Peretania, o bikini, lea taua e e Tuilaepa o mea o bikini o le au o loia ma faamasino lea e o atu i totonu o le Maota Faamasino. Ua outou silasila i mea e alu i ai mafaufau nei koe. Kilokilo i ofu o tamaitai. Ia, la foi la kou talie a, kua kou talie tele lava. Ia, o le vai foi lenei, e aoga tele le mea o le tagata faitala palauvale ma le loto leaga. E avatu e faamama ai lou agaga. Ioe. E au lelei ai ma momosi ai ou foliga, toe au lelei atili ai mau upu. Ua outou silasila la, o i ina la ia faanimo i le 1342 Great North Road i Henderson, lea e i ai le Alisa's. O i ina e maua ai lau vai, maua ma le vai o le avoka, maua ai foi ma lau discount. Ua silasila mai i lou ofu lea na sui lelei ma faamanaia ai, aulelei ai au e, e faanimo ma faasau ma, mai le Alisa's. Lea la au alu ai o ke pese nei o e, i mea e kumu ai ia, sisi vai ke nei ki Hauaʻi i le latou luau lea la fai nei. Ia maumau pe ana e laka mai se manu ka ke o foi, ka ke, ka ke twist ia i ngā. a ou pese ae pigi lau hula. Ah. Ia lena, faafetai tele lava ia i latou o lo o faaaogaina lena foi avanoa lelei, ia mo i latou i Hawaii, le tinā ia Tuputala Tumanuvao ma le tamaitai o Doreen, faafetai ua taunuu atu la outou pusa vai i Waipahu, le tinā ia Ruta Suaava, taunuu foi si a latou foi oka, ia faapena foi ia le tinā ia Soama, Soama Phelan, ia, Alo. Ia, aemaise i latou i Salt Lake City, Seattle, Washington, Tacoma, le afioga ia Leota Tavui Peter Strickland ma le faletua ia Sauimalae, le tuafine ia Fatima, ia faapea foi le tuafine ia Eliza i Salt Lake City, Utah. Ia, ma outou uma lava o lo o latou faaaogaina ia le auaunaga faatauvaa a lenei aiga. Um, Lena, ai, tasi lava lea o le mea ou te moomoo atu ai ia te oe, le tatou le i luga o le Facebook page, ia faapea foi le tatou YouTube channel. Faamolemole, tago e share. Share the good news. Whatever happens here in Samoa, in Auckland, New Zealand, around the Pacific, Hawaii, and even the big USA, the United States, ia, faapena foi ia le tatou talofa i si mea lele o Fuga, ae Fugafuga, i talofa e. A Sauaso Matai, Moe Peter, ia toaga pea, o mai i luga, pe leaga a outou upu ma outou lotovale ma le a, o mai, mai i luga e leai se mea o leaga, o lena e manaia, e tele ai tatou fuainumera, tele ai foi ma siisii maualuga lata ponesi. Ia, ia lena la, a Selafina Antelea, talofa, malo le soifua manuia, si ou afafine a Neri Lini, Winnie Soalo Leutele. Alofa atu mo oe ia ma si outou aiga foi ma le fanau. Ia o lo o manuia o tatou aiga i Samoa, faapena foi si ou tama ia Muaimalae, o le afioga ia Leuluai Alii Tupai, a Soalo Lolovai, ia faapea foi ia lo tatou aiga atoa lava. A avatu faamaisega ma faamafanafanaga i lo tatou aiga, aiga o Mavaega, oe le Pule Asau, ia, faafofoga foi paia aua Masoe ma, ma Tufuga, ia faapea foi le fetalaiga ia Fao ma le mamalu o le tatou aiga tootoo o Vaisigano i le tuua ai foi o le Malo i se tasi o tulatoa foi o le tatou aiga ma lo tatou nuu, a le afioga ia Masoe a Niku Telea, ia, faamafanafana ai i le paia o le tatou aiga, ia, o le valaau lava a le Atua, o le pule faitoatasi lena a le Atua. E, e le pule ai se isi o tatou. Le fai mai ia galu mot, mai se faamolemole sa fea se i send atu lava se faiga le masitui. Ma le latou vaega lea le konekarate a le demolition part. Le mea matautia sa ou vaavaai i ai ananafi. Manatua ua tuumalo nei la ia ia Tofilaueti Alesana. Na o ai la le toeaina o Tui ma le latou foi vaega momoli le pale i o i Lalomalava ma Iva. Ia ona i ai lea ma le faamoemoe e o agai i Asau e ave foi le isi pale i o i le loa ma le tuugamau o le po o le tia o le afioga i le Aloalii ia Vaai Kolone Vaai. Ae o atu, ae lauga mai, muamua lauga mai ia le alo o Vaai Kolone sa avea ma le uluai Palemia o le HRPP fai mai, le tagata, le suafa, le Aloalii ia Vaai Solia Papu Vaai Kolone, pue lelei mai le lauga, a o le tele o le lauga. Tuilaepa, ia, na ona ou logo atu ia te oe, lea ua ou maua le tala tou te omai ma le pale i inei i le tia o lou tama. O lea la ou faapea atu, leai, toe foi. E le manaomia e Vaisigano ma lo matou nuu ma le itumalo, sa outou, lo outou savalia ma soli eleele o le itumalo lenei. O lo outou pale ma la outou faaaloalo lena, lea ua ou fai atu nei, foi, matou te le taliaina e lou nuu ma le matou aiga ma le itumalo. O ma ave le tou pale e sue se mea e tuu ai. Ah. Ave le tou pale i se mea. Manaia pe ana o a tietie i se pasi foi lele, ae o ave sao i Sagone. Ave i Sagone i le aiga o Luagalau. Leva Ulakamu lea na tagata valeina ma fasiotia e isi faipule o le HRPP. Lea afioga i le Minisita ia Lugalau. Le a mea ua le o ai e ave ai le pale lena i ai i ina? A, ave i ina e faailoga ai le soifua tautua na faamuta faafuasei ina ua pa le laau malosi, a iloa uma e tagata nei. A, fasioti lava lenei Minisita i totonu ma tagata valeina e lana lava pati o le HRPP. A o taimi fiafia o le faamanatuina o le aso fanau o le HRPP. Talofa e i le toto o lo o tagi mai le ala. Ia na taamilo ae faapea la le faataamiloga e, e a foi e, e le Atua o le aiga o Isaraelu i le vao mo le 40 tausaga. A, e oo lava i ai. E oo lava i ai. Ia lea la, ua tulai mai le mea. Ua faapea ai e oo le toeaina i le nuu o Kanana ma, ma le paeaiga fou lona 17. E mai fua, ua oti le auala le mea, le polokalame atoa, a, pa the end le auala le mea. Fafo ma le mafala ma le faigamalo. A lea loa la ua alu loa e tau ai maa mai i le atunuu. A na alofa ia Samoa, ua uma. O le a ou alu i tua, tapena lelei mai le agaia o le Malo. Ioe, e agai lelei mai le Malo. A le o lena, ou te faamavae atu. Ua talitonu mai se isi i lau tala lau fai atu, e le o toe umi lava le tausaga lenei, togi loa ma le solo a Tuilaepa. Faamavae. Ioe, le o toe lava sona malosi na te agaia ai se Malo malosi tele o lea ua tulai mai. Tofia e tagata, tofia e tagata faamamaluina e le Faamasinoga. E le i tofia e se Faamasinoga. Ia lena. A silaulau Sheila Graf Papali'i, talofa atu. So afine Neri, Lini, Uini Wilson, Moemalae, so alu leutele. A Fualau Taifatu, faatalofa atu. Epenesa and Fau Iakopo, Antipa Vai. Please share our program. That's all I ask of you. Not only you like it, press the like button, you love it, and then please share it with all our friends and families around the world. Leave a comment. I love reading your comments, whether it's a funny comment, whether it's a bad comment, whether it's a 50-50 comment, or whether it's a critical comment, critical, constructive comment that could help me and help others, you know, in the long run of looking at people's, you know, comments and their ideas. You know, there's no such thing as a bad idea, you know, so your comments that you throw in are very welcome, even though there are so many negative comments, but I really don't care. I really, really. Ia lena, ola i whaanimo e whai whaalima. I so ofu ma, ma, pe a kou ofu i kou ka whaonga ngi le winter. A lae matua mane o whai sola upu lea. Po le a lava, le a lava, le a lava le mea te anga i ai. Ae a e alu se nofoaga e faaletonu i ou laei, ia, e te, e te iloa lelei lava. A e masani i lou ofu lelei ma e tāua loa, alu i mea i ai tagata, fai faalelei ou laei. Ioe. Tusa la pe leai sau tupe. A, ba pe leai sau tupe, pe kau kwa le isi piko lea o lau kaga la kua alu sao ai loa le pu, leai ma se mea i le isi kago le isi kaga, alu i lalo, kago i kua, o le mea e kasi, a. E, o le taua ia o le lou tapena ma ia lelei ou laei e fai i se mea. It tells a different story. And it's more than a million words. Le vaai la i ai, le, a magaia oo fua le isi ou kupu e le, tele aku faafafine o ka mai. Ah, ha, hey honey, what are you drinking? Ia whakau ke pole. No. Na okay ia kau ale loa le mo kua le ma se kupe o ia. Ia. Nga. Faatalofa atu i le i le faailogaina o le 20 tausaga, 28 tausaga o si ou niece lea, o le tamaitai o Mele Kamuta, lo momoli atu alofaaga mo oe mai ou matua ia Kamuta. Cam, talofa ua leva aso e le feiloai. Ia faapena foi i lou tina ia Leute. Ia faapena foi i lou uncle ia Matamua. Falepauga Filipo Saena, ia, mai le afioaga o Motaa Vaiala ma le Fale Vaimauga. Ia faapena foi Aunty Fealofani ma si o latou aiga i le faamanatuina o le 28 tausaga o lou soifua. Ah, o lau numera lea e vili mai ai pe a faapea o ngā ua iloa le mea e fai le paki, o le 911. Happy birthday, Mele. Congratulations to you, and hope you'll enjoy your birthday and many more, many more wonderful days to come. Happy birthday to you. You enjoy it. O Tuatia Masipau, talofa atu, malo le soifua manuia. O Tuilata, ia, me o le, lena, a le fai mai a. O si a makou kiʻekiʻega taavale a faasavili i Savaii. Oi, talofa e. Ia lena. A lea la ua complain nei le taeao le toeaina, matuai ita lau faalogo fai mai, ia o fea mea? Fea ni mea ua nofonofo toʻotoʻouli o Salafai ae tuli mai tamaiti e tau ai matou i maa ma ma gaui matou fua ma saei matou fua. A, a ma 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 lau ane maa o le paepae e a foi e tapuni ai le auala. Ia, a ou fai atu ai lau tala, oi, a o le a lou mafaufau? O le a lou mafaufau? E tuufau ai mau mea leaga e te alu e fai i Salafai, o la e nofo, e te alu atu o la e tiga ia loko o Salafai, ua e nofo fao le isi pule ma le isi nofoa o le pule ono i Salafai i Saleaula. E se mea la faigofie le mea lena. Ua laki lou le oo i o i Saleaula. Ioe. Ua faatalitali mai le matua ia te oe ma le latou itumalo i le mea e fai ia te oe. Ia oo atu i Sasina. Mai Sasina ua laki. Ioe. E faaleo mai la e le isi, e laki ua le oo mai nei, e. Na e oo mai nei, ia. Ia vaavaai ai, e lua atu ai ngā feiloaiga. O le feiloaiga faatupu, ia ma le feiloaiga faasiuvale. Ioe. O feiloaiga a vale ma vale. Ah. Aua o le upu lena na fai mai e le fetalaiga ia Seve. Ah. E lua feiloaiga a le Aiga Sa Malietoa i totonu o le malae, malae Filogia. E puipui ai aiga i e lua ma le mamalu i le faletolu. Ae afio mai, ta te feiloai faatupu, aua le aiga Sa Malietoa ma le Sa Tupua. E puipui e le faletolu. Ae sau i lou faasiliaupule lena Tuilaepa ma, ma lau vaega o le company Demolition Construction Party. Ia, e te vaavaai i ai i le mea. A ta le feiloai i le faatupu, o le a ta feiloai loa i tulaga o vale. A, mea na alai ona ou fai atu. Ua lava le vale e tasi a. E lua loa vale, ia, na le alu loa lea o le taavale, a, ua pa loa le pau o le taavale. A oo foi ina, a oo foi ina fuli mea nei o aiga sa vale e mimilo se mataupu, a, e mimilo mimilo lava, te i lava ua moi i le faalogo a le atunuu, a, lea ala ai ona ou fai atu. Lea ua tea le fa, ua oo foi i le taimi ou te alu ai o le matou fale, a, leaga o lea e tatau ona ou pese i le luau tele lena, lea e fai nei i Waikiki, ia, le a la, le a se isi mea e sili atu. Samoa, tausisi i le Tulafono. Ua soli lava e le toatele aemaise lava le toeaina o Tuilaepa le Tulafono ona ua le faamalieina lona loto. Na te le i talitonuina i lalo o le la, ma lalo o le masina, ma lalo ane o le, o le, o le, o le fuafua, a, ma lalo ane o niu ma koko o le atunuu, ia ma lalo ane o le matafaga, o le a tupu se mea faapea. Sa ia manatu o lona nofoa simā lea, o ia i totonu o le Maota Fono ma le Palemene ma le tofi Palemia. Ah, ae ao. But what? Whatever happened out there is pretty much a very much a miracle to me. O se i lou talitonuga o se vavega na faia e le Atua. God listens to the prayers of the people, to the cries of the people. Faafofoga le Atua i le ao ma le po i le tagi a le atunuu. Tagi i le atunuu. Tagi i le a? Tagi i lona saolotoga. Tagi i ana measina. Tagi i ona eleele. Tagi i lona faavae. Tagi i lona tofi. O lona tofi tuufaasolo, o lona tofi paia e tuufaasolo. Ia o lena, o le tagi lena a le atunuu na tuuina atu i luma o le Atua. Le ala lena o le faagaioi faatasi e le Atua mea uma i le taimi e tasi, ina ia fausia ai se tali faaaliali ina ia tali atu ai i le manaoga o le atunuu ma le tagi i ne'i fagoa lona saolotoga ma lona pale. Ioe, lena, o nai motugaafa lena i le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. Ia, faatalofa atu i le pese lea a lou uso ia le sa Peseta Lio Tuanai. Ave ma oe. Ioe, ave ma oe. Na ua avatu e le Atua i ou ao. O le e faamanuia ma faapaia. E i ai le isi toeaina fai mai se savea se le tala foi lea. Le a le tala a Iesu lea na fai i le fafine talitane foi lea na maua atu loa, ave loa fai lona faamasinoga ae tauai loa e tagata ia la, fai mai la ave i tua. Ae maua atu loa e Iesu ua, ua, ua sasau ia ua faaputu lava maa a le tagata latou ia e tau ai isi loomatua. Fai mai le tala a le toeaina ia te au, alii e te iloa la le tala a Iesu na fai. Fetalaiga a Iesu na fai i tagata na fai mai, a i ai se tasi e leai sana agatala, togi se maa. Ou fai atu, lea ou te le i faalogo la i se tala faapena. Na pau o le tala lea na ou faalogo i ai, na ona tua o Iesu fai mai loa, Tuga, tu nei i luga ma fai faalelei lou ie, na e alu loa laia i le tou fale, soia e te toe faalata ia taitoalua fafine ma le tau ai o oe fafine i maa ma ma magao e olo oe, ua iloa? Ia lena. Si vaavaiga ma pese vaiga, o lea la faauma le tatou polokalame. Ave i le loloto, ia e saoloto, ave ia e poto, ave sua, e te lua nonofo. Ave ata whatunga, hai le popole i ai, o mawhawhana, e puna pei o le vai, ave mamao, ave i lunga o ao, ave whaapelepele, ave sua, e whatuina saupese. Ave i le loloto, ia e saoloto, ave ia e poto, ave sua, e te lua nonofo. Ave ata whatunga, o tamaha whawhaunga, ave a'u ma oe, ave sua, ave i lunga o le maunga. Ina pei o le vai A ke mamao A ve i luga o ao A ve faapelepele A ve suga E fatuina sau pese. Le agaga le tautua maoaga le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593, a mo i Okilani 10 minute o lea ua tea ai nei ia le itula e 4. Faamalo ia te oe i lau tapuaiga foi i lenei aso ma le faamoemoe, ia o lo o manuia foi ia lau galuega ma ou tiute o lo o mafuta i ai. Ia faapena foi le tapenaga mo le Sapati i le aso a taeao. Faatalofa atu i Melepone o lo o mafuta mai ai ia le tamaitai ia Joe, ia faapena foi ia lona tuaa, le afioga ia Leota Kamuta Toomata ma le aiga. Ia, faafetai atu le mafuta mai i le auaunaga ma le tautua a le tatou polokalame Savea ma le Tano Ava i le aso Toonai. Faatalofa atu i le tina ia Diana, ia ma si ona aiga foi i ina i Alfred Street, ia, i Onehaga. Malo le soifua manuia, faafetai foi i le mafuta mai, faamoemoe o lo o manuia oe tina i lenei foi vaitau o le tau malulu ma le fanau. Faatalofa atu i lau Afioga Tialino, Samoa Ofisa, ia, ma le uso ia Kapeli, ia faapena foi o lo outou aiga, faamoemoe o lo o manuia foi outou ma la outou evaga ma le mafutaga, ia, ma faafofoga mai pea i le tautua a le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a Moi Aukilani. Faatalofa atu i lou uso ia Feti Harder, ia, ma le faletua. Ia, ma le faamoemoe o lo o manuia foi outou ma si outou foi aiga. Ulu le ua tea, le ua tea Iusitini, faatalofa atu Sergeant, malo le soifua manuia ia te oe, le tuafine ia Kalala i ina i Winthorpe, ma si o latou foi aiga, ia aemaise foi o le susuga ia Seiuli Tevaga, Seiuli Tevaga Pili a Konwaiu, faatalofa atu le tatou polokalame ma le faamoemoe, ia o lo o manuia foi lena itu. Ia ma le uso ia Afamasaga Ata Afamasaga, ia o lea ou te vaavaai atu o lea foi e mafuta mai i le tatou polokalame i lenei lenei aoauli. Maea o le tatou faatalanoaga lea o le a saili ma le susuga ia Iosia mai ina i le tatou Omega Cars, ia ona tatou taumavae ai lea, ia pe a maea ia nai pese. Mei Lucy Ann Nonutunu, talofa atu ia te oe. Ia, fai mai o lea e faamanuia atu ia le aso tamā mo outou uma. Faamanuia atu le aso tamā mo outou uma lava i Samoa. Nai o tatou matua, tamā matutua, tamā laiti, tamā feololo, ia, ma tamā faatamala. Ia ma tamā uma, i mea o tala malie foi tatou te talie. Fai le aso Senio, alo le soifua manuia, o foi le mafuta mai le tatou polokalame. Oka, 1,124 comments today. I can't see how many people who have shared our program, but I really emphasize the fact that it's good that if you can share our program, you know, that is the best thing to do, so that a lot of our people. Elisa Uisa, Kirifi Fenika, faatalofa atu, Lokeni McCarthy Sipaia, malo soifua manuia, Alfonso Matale Fili, ia faapena foi ia John Sausau, faatalofa atu le tatou polokalame i luga. Li'i Stanley, moi lea, o Li'i Stanley, Pele Faupapa, ia faapea foi Berenice Misa, faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe. TT3M Vampire, ia ua mai, ia oi mea o aiku lea ua mai luga. Aiku foi o le au vampire ia e omai e silisiligi fua foi ia i luma. Sharon, si ou tuafine, Manea Faiga, i Highland, California, talofa lava sister. Faamoemoe o lo o manuia foi oe ma si outou aiga. Ana Mauga, ua po le po i le 17, ua tu le oh, ka fifi. Nati Voa, talofa lava, malo le soifua manuia, tatou pese lea. Alage siva faalelei mai ai. Ia se i sue se avanoa e talanoa atu ai le uso ia Tugisia, ia, po o le fesuga foi ia Pio Wilson, ia, ma se tatou lipoti faaiu o lenei aso. Are you ready? Ready. Come on, DJ. Faatalofa atu ai i le tuafafine ia Maggie, ia, ma lana ia foi mafutaga le Maggie's Creation, Fashion Creation ina ia ma si ona tinā ia Peka i Massey Road i Māngere. Talofa atu tuafafine, faamoemoe o lo o manuia oe ma le aiga. Malie o aso nei. Te tiga o na mamalu ai na ou sae mai i vasa Ua fia tausami o ma tua i fua o lo'u faatoaga Na ou faia ma le faama Oni ona o lata mafutaga O se pua a ua faavela Ma le tolu taga mea mata Ai o le ala lea na vaai mai ai O lou aiga ia te au I masasa e lo'u ie ie O le fasi fau lo'u fusi pau Ma le tauga ele ele o lo'u tiwa i ila i le afu Fo'i tamafa ua fo'i se manatu Fo'i tamafa ua uma se manatu. Tiga le moni o lo'u alofa ae ua leai se aoga Amuia oe o loo maua le fiafia Fo'i tama fai faatoaga ia manatua mai ita Le taimi e sulu ai lau mama A avea oe ma faletua Ai o le ala lea na vaai mai ai O lou aiga ia te au I masasa e lo'u ie ie O le fasi fau lo'u fusi pau Ma le tauga ele ele o lo'u tiwa i ila i le afu Fo'i tamafa ua fo'i se manatu Fo'i tamafa ua uma se manatu Ai o le ala lea na Faafiafiaga na mai le susuga ia Tailoga Pule faanofo fimalie foi o le faafofoga tapuai a le atunuu ia ua tatou tu lalata foi i le sisifoe ma le taualuga o le tatou polokalame i le aso Savea ma le Tanoava e te maua ai le sao. Faatalofa atu Natie i Vao, Fetalaiga Fuata, a Fred Cords, ia po o lau afioga foi po o le Susuga Tanuvasa, ia ma le faletua foi ia Leasi. Faatalofa atu i le uso ia Ene, po o le afioga foi ia Polota i Vao Ene, ia ma le faletua le afioga ia Eleitino, po o le afioga foi ia Lupe Tali Ami Vera, ia ma le tinā matua ia Feronika, faapea foi le afioga i le Suafa ia Lemalu, a Paipa Masina Lupe, talofa atu le tatou polokalame ia te oe. A i ai se taimi o le vaiaso fou, ia pei ona ou fai atu o lo o i ai pea ia le mafutaga lena ua faaigoaina o le Fast Supporters Group i Niu Sila. Ia, a ua i ai foi le isi mafutaga ua faaigoaina nei o le ua fusia Samoa i le fau ina ua tu le Malo. Ia lena, e le o se e le o se faalapotopotoga la foi lea patino i se Vaega Faaupufai, ae o se faalapotopotoga ua malilie e latou te faufauina le sa o Samoa e lagolago ai le faigamalo ua tulai mai nei. Mo Samoa atoa, Samoa potopoto, pe te HRPP, pe te FAST, pe te Tautua Samoa, pe te SSIG, o le a lava, o mai o tatou faua lea mafutaga lelei. Ina ia tuu ai lo tatou fetotoai. Tasi le auga o le faamoemoe, ina ia tautua le Malo, tatou lagolagosua foi le Malo. E le faigofie le galuega i le amatalia o le seei i lenei vaitau, a o le agaga moni, ina ia tatou faatupu foi se isi vaega lelei mo le lumanai, ia ona maua ai lea o le fiafia. Ah. Ua ou iloa ua e alu Ae faigata na galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo Ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao E manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu E faigata na galo oe lou fatu. Tau ane o la'u vaai O lua tutū faatasi mai Ma la'u faalogo ua e faatofa mai Ae tumau o lou alofa mo oe I oʻu aso o totoe. Ua ou iloa ua e alu Ae faigata na galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo Ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao E manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu E faigata na galo oe lou fatu. Taoto ifo i le pogisa E faagalo le faigata Ae manatua pea ou foliga. Ae ona o lou alofa Ua mafua ai nei mea uma. Ua ou iloa ua e alu Ae faigata na galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo Ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao E manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu E faigata na galo oe lou fatu. Ae faigata na galo oe lou fatu. E o lena, se tasi o pese a au nei, Savea Peseta mo oe. Ia, e whaanofo filemu ai foi lou popole. A, A lea la ua alu se i fai faalelei ou vae i le luau lea a teine Hawaii lea ua valaaulia ia. Ah, sorry, kumu le taavale leai se nofoa e te nofo ai seivagana la ua e sau e kiekie i luga o ou vae pe te alu e kiekie i luma o le bonnet. Ah, faafetai tele lava Samoa i lou agalelei ma lou manatu mai i lenei aso ua tatou mafuta ai i le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lou na talitonuga. Ioe, faafetai i le agalelei o le Atua o laolao ma avanoa lelei tatou te mafuta ai ma feiloai ai. Alofagia e le Atua lo outou soifua tautua, o le soifua galue ma le soifua auauna. Le Sapati i le aso a taeao i le aufaigaluega totofi, Sa Levi ma ona aiga, ma ou faiva mamalu i le aso a taeao, ina ia mana le upu folafola. Faamanuia foi ia tiute ma faiva alofilima o le atunuu i le vaiaso fou. Tatou toe feiloai foi, ia ma agalelei le Atua i le ulufale ma le ulufafo, ia faapena foi i nai a tatou fanau i aoaoga, le malosi o Samoa o lo o galulue ma faia pea le faiva o le tautua ai tautua malele. Ioe, agai i Samoa i nai o tatou aiga, aemaise lava tatou o lo o soifua ma ola nai o tatou matutua i tausaga matutua maaleale. Ia, o le mea lava lena. Vaiaso uma, vaiaso uma, e fai lava lena paketi. O lena paketi, ia, o faamanuiaga foi na o le tagata latou ia, o le tupe o le la, o le la penisini, o le pili o le la vai. Ia, aua e le taitai soso i ai ia le mea o le pili foi lea, aua e $40 i le vaiaso le mea o le, le mea o le pension foi lele a nai toeaiina. O le la, o le la paoa o le moli, o le penisini o le taavale, o le la meaai vaiaso uma, o faalavelave, a o le taulaga anapogi ma le sefuluai i le Aso Sa, o le fund a faifeau talai. Ua vaai le tele o le mau mea, a o le lunch o le mea o le tele o le mea o le tamaitiiti lea i a. Ia, na la ua ou toe manatua ai foi lea le silo matua foi lele o le matou aiga. Ua e fai lava si toatele, o lou tina e sau mai se aiga e 13 tagata. Toalima teine ae valu tama matutua. Ia, ua uluuluola ma fanafanau. E i ai le isi loomatua o le matou aiga foi lele, e gofua lava foi lele leaga o lana lava lea mea e fai. A, faapau le koko e fiafia ai ia, tunu le ti, faapau le koko, tui le koko foi lele ia usi. Ia, e save ua la faapea ia lana koko, lana koko Samoa foi ia, coco beans a. Saveu, saveu, ia, e toatele lava la foi ma siana fanau. Ia, na, na o lona sulu aoao lava foi lea, e fai lona sulu aoao, ia, e tamoe tamoe lava le tamaitiiti latou ia, sau, toso atu ia le susu taumatau si loomatua, ia a vau, a, susu lava ia, a la e save ua le koko si loomatua, ua masani ai lava ia tamaiti, a, ia, e oo foi ia matou ia o matou laiti, ia, susu susu Ia, ua lava loa le susu a lau tama na, ia alu la toa, tilotilo atu si loomatua, a, o siaga tama, siaga tamaitiiti, siaga tama. Ia le i umi a, a, fai, sau le isi, le fai, sau le isi taalo atu i le susu tauagavale, tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ia, aua o upu sasao lava mea, a o se mea malie sa ou vaai. Ia, saveu, saveu lava, e le i umi lava, ae sau foi le ma le isi lea toe tautau i le pito. O uiga ia o tina ma, ma o latou aso i le tele o tausaga ua leva, a o le latou matafaioi lea o le tunoa, a, o le, o le koko, koko Samoa, o le saka. Ia, ua te i lava la si loomatua. Aua le isi tagata la pei tau matua laitiiti lava la le tamaitiiti lea, a. Aua ia taupe e pupugi ona maka. Ia, na na uma ona susu lau tama lea toe oso loa latou ma le tamaitiiti lea. Fai mai le loomatua, Ei, se pue mea ane liga, pe ua le tamaitiiti o le tatou aiga le tamaitiiti. Ua susu, ai o mai kau mai le alii lea uiga o tamaiti e fai i si loomatua ia o le loomatua o le latou, a, o le latou lava aiga. E le popole ai aua leaga e leai se isi e mai i i, o tamaiti lava e tasi o le aiga lava lea. Ae ese la le tamaiti o le tuaoi lea na sau susu i toe alu ai loa latou, ae valaau mai ma si toeaina mai, ei, se i pue mai lava le tamaitiiti ae pei e le o se tamaitiiti o le tatou aiga lena lea na sau nei, kope lana mea lea i i. Ia o lena, faauma atu ai Samoa, pule oe po o le a le faauigaina o lena mea, ae manatua ai o na tatou tamā ma tinā matutua i le tele o tausaga ua mavae. Ia, e le galo, o le aiga atoa ma le itumalo ma le nuu e tausia le tamaitiiti lena e tasi. Tamaitiiti lena e tasi. O le tiute ma le matafaioi, a collective responsibility of everybody. Ia pei foi la o le mea na tupu ia te au ia. Faatoa au fanau pe ua faatoa 3 vaiaso lou matua ae toe foi lou tinā e alu i lana galuega. A o avea o se faiaoga, o le taimi ia faatoa faauu mai tagata mai le aoga faafaiaoga na maua ai lona tusi pasi muamua, na maua ai siana tamai galuega o le faiaoga. Ae ou fanau loa. Na i ai la le matua o le matou aiga i lalo atu, na fanau faatasi lava ma lou tinā. Ioe. Ia, o le matua la lea e igoa ia Vao, e i ai foi lana tama, ma te tupulaga lelei lava, tausaga faatasi, masina, aso, tausaga, ia ma aua o lea na ma, lea na ma fananau faatasi ma ia. A alu la lou tinā e foi i le aoga, ae tuu au i lou tama matua ia Soalo Leutele ia ma lou tinā matua ia Nivaga. Ia, e fiu, aua foi e vaavaai i le mea lea e tau fosi e faafafaga ai au. O mama foi ia, o le mama a ulu ma le mama a fai ma le mama a talo. O le a faafefea ona fafaga ai lenei tamaitiiti faatoa toa 2 vaiaso talu ona fanau. Ia, o le laumoli, fagu laumoli foi lea. Ia ika loa ma le toeaina i le isi aso o le tagi, tagi, tagi mai. Tagi soo le pagaua lenei. Omai, omai ave le lomatua, fai le poto faaleanamua. Poto faaleanamua. Ia te outou o tinā ma tamā matutua. Fai mai, omai. Fai mai le tala a lou tinā, lou grandmother ia Nivaga. Omai, omai e ave le tamaitiiti i le ao, soifua na o nai ou aunties, Aunty Katerina ma Aunty Latafale ua fai i lagi o la folauga, ae le i faia lava ni o la aiga. Ioe, o le leaga fai lava tupulaga i le le afea o lenei lumafale o lenei aiga, a o se kama foi se i sau, a o le aulelei o nai ou aunties, ae na maliliu lava e le i faia ni o la taitoalua. Na oo i luga i le tai 70+ o la tausaga. Ave loa lea o au, fai mai, omai e ave gata i Avao. O le a le mentality ma le mafaufau lea e i ai? Ae fai mai le tala a lou tinā matua, lou grandmother ia Nivaga, e tutusa lelei lava le suasusu o le tinā, lou tinā lea na lea ua alu nei ae tiai au i i le fale i lona tama ma lona tinā, babysitter ai au i i. Ai o le mea lena o tau faaletonu aua e featofai solo ita foi lele le toeaina ma lona matua. Fai mai, sii mai se i ia ako atu ai ita i o ia ako. Pei se polo lakapi a le loomatua ma le toeaina. Ia na ave loa, ave le mentality, fai mai, omai e ave gatai le alii lea. Le tamaitiiti lea ua tiga taliga i le tagi o lenei pogaua lenei. Ave gatai e faasusu ai ia Vao, se i manava mai lona tina ona toe aumai laia lea. Ah. Ia o le mea la lena na tupu. Ave loa au i gā faasusu ai, ma tuu ai lava au i ina. Ina ua ou matua nei ma ua faamatala mai ia te au, sa oso lai lava lou alofa i le loomatua lea o Vao. Ina ua ou alu ese ma le Kolisi o Samoa, o lau galuega muamua lava o le faletupe mo le tausaga ma le afa. A ou sau la i ina, e oso mai lau taavale i luma i ina, a o soifua lava, aua e maliu lou, lou grandfather lea, ua 106 tausaga. 106 tausaga o Soalo a Leutele. Fai mai loa ma le tala, Fea na oso mai lau tala? Fea na oso mai gatai i le fale o Vao. Fai mai, ou te ofo, e te le i kū ai i le fale o Vao. Fai atu, aisea? Mai la mea na le kū, a o se $2 po o se papa falaoa, a o se pauga mamoe lou pogaua. O fai atu, tulou le faafofoga a le atunuu mai, ka igoigo i lou le alofa. Faatoa ou iloa ai loa ma le tala lea. Fai mai, e te iloa oe, o le loomatua lena sa e ola ai i lona suasusu. Ia, na amata atu i lena aso, o ou aso totogi uma lava o aso lulu i le faletupe, ou te le toe misia lou afe mai i ina i le vai o si toeaina o Aviata ma Vao. Ia, ma tuu i ai se papa falao, se $2, se $5, aua a tau le $2 i lena vaitau, o, toka ai se tele o lena tupe. Seia oo lava ina valaau le Atua i lena tina, e le i mafai lava ona toe faagaloina i lou mafaufau. Manuia tele lo tatou atunuu, faamagalo Savea i se faaletonu, a o se leo foi ua sala ai le pati i lau faafofoga, ia o faiva na. Faafoi mai upu o Savea ia. Ia Savea, ave le lakou fale kaka faalelei ai i lana kagamea, a, tipi ai ma le mea o le, ma le mea o le a foi mo le kipolo, lulu i ai i totonu o le mea lea. Aua tasi lena mea taua. Manaia le o le mea o le kipolo e taua tele foi lele e remove ai stains o mea o upu ae togi atoa i totonu vili ai. Manuia tele le tatou atunuu, faiva o Samoa e masani e e faapena, e faaee i le tai, faaee i le vai, ia ae faaae i fanua. Ia, o lea ua faasifo le tatou polokalame i le aso, ia ma ua faatili foi foe mo le ae. Agalelei le Atua. Tuu outou i se tasi o pese nei a le CCAS Fagatogo. O lou alofa o lagi O tutū nei mavivi atu Ma moni mau i loma malu Aua e pahia oe O lou lelei ua ou ola ai O lou. to